Үүммүт күн үтүөтэ үгүс дьоҥҥо үөрүүнү үксэттин, кэлбит күн кэрэтэ кэскиллээҕи кэрэһэлээтин. Саҕаламмыт саҥа күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун! Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ эрэ ананнын. Аламай күн сыламынан буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Уонна эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Халандаары арыйабаттаабыппыт бүгүн алтынньы иккис күнэ, нэдиэлэ күнэ. Сэрэдэ буолар, орто күн буолар. Күндү көрөөччүбүт ото хас биирдии күн суолталаах, бэйэтэ бэлиэлээх буолар. Ол курдук бүгүн аһыы утаҕы утары охсуһар күн эбит, итиэннэ орто анал үөрэхтээһин күнэ. Онтон уролог быраастар идэлээх күннэрин бүгүн бэлиэтииллэр эбит, итиэннэ социальнай педагогтар. Онон дьэ бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар идэлээх бырааһынньыкытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Итиэннэ бүгүн бу электроннай почта үөскээбит күн эбит. Оттон биллэн турар бу билиҥҥи олохпутугар биһиги туох баар дьыалабытын, куолубутун барытын бу электроннай почта нөҥүө кэпсэтэр, быһаарсар буоллубут. Көмүөн үлэтэ барыта онон барар дии. Итиэннэ бүгүн аан дойдутааҕы оонньуу күнэ буолар. Кыаллар сатанар буллаҕына иллэҥ кэмҥитигэр эһиги араас сэргэхситэр оонньууларга бука бары түмсэн оонньуоххутун сөп. Итиэннэ бүгүн тыа хаһаайыстыбатыгар туттуллар кыыллар күннэрэ буолар. Дьэ, онон бу суолталаах бэлиэ түгэннэрдээх күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ уонна сарсыарда уһуктан баран бука бары саҥа күн биэрииттэн эһиги күҥҥүт саҕаланыахтын диэн тураммыт бүгүҥҥү бу Сахабыт сиригэр уонна Дьокуускай куораппытыгар күн-дьыл халлаан туруга хайдаҕын истиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска сорох сиринэн 2 кыраадыс тымныы, сорох сиринэн 2 кыраадыс сылаас этэ. Күнүһүн 1 итиэннэ 4 кыраадыс сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар 8-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1-4 кыраадыс сылаас, соҕуруу улуустарга 0 кыраадыс этэ, күнүһүн 5 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Бүлүү-Бүлүү улуустарыгар 2-4 кыраадыс сылаас буоллаҕына күнүһүн 2-5 кыраадыһынан туруоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыардааҥы туругунан 2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас. Арҕаа улуустарга 2-5 кыраадыс сылаас, күнүһүн 2-7 кыраадыс сылаас. Халыман-Дигир улуустарыгар 1-11 кыраадыс тымныы, күнүһүн 0 итиэннэ 2 кыраадыс сылаас. Дьааҥы улуустарыгар 6-13, күнүһүн 4-8 кыраадыс тымныы, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 9-3, күнүһүн 2-4 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 739 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устатыгар куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 3-5 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Алтынньы ый иккис күнүгэр бэлиэр үктэннибит, оттон сотору тымныйдар тымныйыы, тыал тыалбыт оттон арҕааттан үрүө диэн этэллэр. Маныаха эһиги күндү көрөөччүлэрбит сылаастык уонна халыннык таннан тахсаргытыгар сүбэлиибит. Онон хассар даайы биһиги уһуктан бараммыт сонуннары билиэхпитин, истиэхпитин баҕарабыт, онон билигин тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэриэҕиҥ. Үтүө сырдынан эфирге сонуннары көрөҕүт. Үүнэр сылга национальнай бырайыак үбүлээһинин үрдэтиэхтэрэ. Уопсайа 19 бырайыакка 5 триллионтан тахса сууманы ороскуоттуур былааннаахтар. Маны сэргэ кэлэр 2-26-27 сылларга эмиэ үрдэтэр, үгүөрү үбү көрөр былааннаахтар. 2-25 сылга үп министиэрстибэтэ дьиэ кэргэн, ыччат уонна оҕо диэн национальнай бырайыактарга ордук элбэх үбү тыырыахтара. Дьон олоҕун тупсарарга, доруобуйаҕа анаммыт бырайыактарга эмиэ улахан суумманы угуохтара. Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогика коллеһын салаалара Анаабыр уонна Ленскэй оройуоннарыгар арылыннылар. Анаабырга 10 бүддьүөт миэстэтигэр уһуйаан иитээччитэ буолуох буолуон баҕалаахтары үөрэтэллэр. Ленскэйгэ 15 баҕалааҕы сүүмэрдээн алын сүһүөх учуутала оҥоруохтара. Бүлүүтээҕи педагогика коллеһа маннык салаалары атын улуустарга эмиэ арыйар былааннаах. Анаабыр уонна Ленскэй оройуоннарыгар бэйэтин отделениеларын арыйтыыр. Анаабырга биһиги 10 оҕону дошкольнай воспитателларга ыллыбыт уонна Ленскайга 15 оҕону алын кылаас учууталларын бэлэмнээһиҥҥэ ыллыбыт. Манна онтон биллэн турар бу улуустар бэйэлэрин үрдүк таһымнаах квалификациялаах учууталлара үөрэтиэхтэрэ, ону таһынан биһи колледжпытыттан эмиэ учууталлар баран үөрэтиэхтэрэ кинилэри. Учуутал үрдүк аатыгар анаммыт тэрээһиннэри Саха сирин үрдүнэн киэҥ далааһыннаахтык ыытыахтара. Ол иитинэн учууталлар династияларыгар анаммыт быыстапканы Россия мин историям түмэлгэ арыйдылар. Өр сылларга кэнчээри ыччат иитиитигэр сыралаһан үлэлээбит дьон. Итиэннэ кинилэр идэлэрин утумнаабыт оҕолоро сиэттэрэ мустан үөрэх министрин Нюргуна Соколованы кытта көрсөн кэпсэттилэр. Турбут быыстапканы сэргии көрдүлэр. Манна барыта Саха сирин Хүрбэ түөрт династиятын туһунан экспозиция турда. Хас биирдии бу педагогическай стажтарын ааҕан туран уонна хас биирдии кыттыылаахтары ааҕан тураммыт биһиги бүгүн быыстапкаҕа көрдөрөбүт. Педагогическай династиялар тустарынан кэпсэтиини ыыттыбыт уонна биһиги бу профессиональнай күрэхтэргэ кыттыбыт педагогтарбытын кытта көрсүһүү эдэр көлүөнэ педагогтарбытын кытта уоннаттан педагог буола соруммут устудьуоннарбытын кытта уонна психолого-педагогическай класстар үөрэнээччилэрин кытта көрсүһүүнү тэрийдибит. Аан дойдуга аҕам саастаахтар күннэрин көрсө Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар уһун үйэлэниигэ туһуламмыт республикатааҕы форуму тэрийэн ыыттылар. Манна Илин эҥэр улуустарыттан Тааттаттан, Амматтан, Уус Алдантан, Чурапчыттан уонна Томпоттон 200-тэн тахса көхтөөх бэтэрээн кэлэн кытынна. Күн бастакы аҥаарыгар ыҥырыылаах ыалдьыттары кытары төгүрүк остуол тула киэҥ кэпсэтии таҕыста. Салгыы бөлөхтөрүнэн арахсан Майа сэлиэнньэтин үлэ бэтэрээннэригэр сылдьан ирэ-хоро сэһэргэһэн санаа атастастылар. Маны сэргэ Майатааҕы үһүс көлүөнэ оскуолатын маастар-кылааһыгар сырыттылар, эҕэрдэ кэнсиэри көрдүлэр. Манна биһиги дакылаат иһиттибит, улуустар председателлэрэ уступайдаатылар. Аҕам хаастаах дьоннорго хайдах олохторун-дьаһахтарын чэпчэтэр туһунан уонна салгыы кинилэри хайдах дьарыктыыр туһунан. Манна активная, нууччалыы эттэххэ активное долголетие диэн бу программабыт үлэтин туһунан кэпсэттибит. Элбэх этиилэр киирдилэр, тэрээһиннэр буола тураллар. Саха сирин үөрэнээччилэрэ улуу нуучча поэта Александр Пушкин төрөөбүтэ 225 сылыгар аналлаах бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыһыахтарын сөп. Оскуола оҕолоро талааннарын, сатабылларын көрдөрөн поэт айымньытыгар олоҕурбут туруорууну көрдөрүөхтэрин эбэтэр хоһооннорун доргуччу ааҕыахтарын сөп. Ону сэргэ айымньы геройдарын уруһуйдаан культура для школьников .рф сайтка ыытыахтарын сөп. Үмүк күн үтүө сонуннаах буоллун көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Күндү көрөөччүлэрбит, дорообобут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун, өссө бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй кэрэ күнү баҕарабыт. Онтон күммүт тирэхтээх буоларын туһугар биһиэхэ күннэтэ сулустарбыт сүбэ-ама бөҕөтүн биэрэллэр. Онон бу түгэҥҥэ сулустар сүбэлэрин көрүөххэ. Хой бэлэлэхтэр сүрүн сыалларгын сарсыардаттан ситис, күүстээх санааҥ күүппэтэх да мэһэйдэри кыайарга көмө буолуо. Бүгүҥҥү күн үп өттүгэр үтүө сонуннары аҕалыа. Оҕус, бүгүҥҥү күн олус таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буолуо. Санааҕар көстүбэт күүс эбиллиэ, туруорбут сыалларгын барытын ситиһиэҥ, тулалыыр дьоҥҥун сөхтөрүөҥ. Игирэлэр, бүгүҥҥү күнү мүччү тутума, урут ситиспэтэҕи тиһэҕэр тириэрдэргэ сөптөөх күн үүммүт. Барыстаах этиилэр киириэхтэрэ, үп өттүгэр үөрүү тосхойуо. Араак бэлиэлээхтэр хара маҥнайгыттан барыта табыллыа суоҕун сөп, ол эрэн санааҕын түһэрбэккэ, инниҥ хоту баран ис. Кырдьаҕастан сүбэтин, эдэртэн эрчимин ыларгын умнума. Саҥа үөскээбит санаалар үтүө түмүктээх буолуохтара. Хахай, үлэҕэ-үөрэххэ аналлаах күн үүммүт, өр кыаллыбатах соруктары кыайыаҥ, күн ортото элбэх алтыһыы күүтэр. Үтүө санааҥ, көтөр кынатыҥ буоларын умнума. Кыыс олоххор саҥа сүүрээн киллэриэххин баҕарыаҥ, бэйэҥ да билбэккинэ элбэҕи кыайыаҥ, ситиһиэҥ. Эн чиэстээх майгыҥ ситиһии кэлэригэр көмө буолуо, үлэҕэр үрдээһин күүтэр. Ыйааһын, дьыалаларгын хара сарсыардаттан ситиһэ сатаа, элбэҕи кыайыаххын сөп, ол эрэн хас да дьыаланы бииргэ оҥоро сатаама. Сорох ыйааһын билиэлээхтэри үп үрдээһинэ күүтэр. Скорпион сүрүн дьыалаларгын сарсыардаттан ситис диэн сулустар сүбэлииллэр. Эппиэтинэстээх быһаарыныы ылынарга сөптөөх күн үүммүт. Чугас дьоҥҥуттан көмөтө күүт. Охчут бэлиэлээхтэр ылсыбытыҥ барыта табыллан иһэр, эйиэхэ саҥа күүс, эрэл үөскээбит. Чугас дьоҥҥор болҕомтото уур. Чубуку, бэйэҕэр элбэх сүгэһэри ылыныма, эйигиттэн тутулуга суох уларыйыылар буолуохтара. Мөккүөртэн ыраах туттуна сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн, үөрүүлээх түгэннэр тосхойуохтара, бу күнү мүччү тутума, уруккуттан былааннаабыт дьыалаларгын түмүктүүргэ табыгастаах күн үүммүт. Балыктар сарсыардаттан санаан көтөҕүллүө, соруктаргын мунньубакка тута оҥорон ис. Тугу эрэ саҥаны атыылаһарга сөптөөх күн. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Дьэ, хас биирдии киһиэхэ үлэ диэн ытык иэс буоллаҕа дии. Оннуттан киһи үлэлиир эрэ буоллаҕына, күннээҕи олоҕо дьоллоох буолар. Арассыыйа үлэнэн хааччыйыы ырыынагар ордук үлэһиккэ наадыйар идэлэри ыйдылар. Олор истэригэр дьиэ таһын уулуссаны ыраастааччылар, токарьдар, фрезеровщиктар уонна шлифовщиктар бастакы кэккэҕэ тураллар эбит. Олор кэннилэриттэн быраастар, ас астааччылар уонна консультант атыыһыттар кэлэллэр. Бу туһунан РИА Новости суруйар. Маныаха даҕатан эттэххэ, үөһэ этиллибит идэлэр орто кээмэй хамнастарын аахпыттара 100 000 солкуобайы куоһарар дохуоттарынан токарьдар, фрезеровщиктар уонна шлифовщиктар эрэ киирбиттэр. Тэҥнээн көрөр буоллахха, дьиэ таһын уонна уулуссаны ыраастыыр дьон орто хамнаһа 31 000 солкуобайга тэҥнэһэр эбит. Дьэ кырдьык, бу маннык курдук кадр тиийбэт эйгэлэр эмиэ бааллар эбит. Онон киһи эрдэттэн толкуйданнаҕына, сөбүлүүр идэтин хайаан даҕаны талыан Талыан сөп. Дьэ, онотон метеорит кэлэн иһэр дииллэр биһиги сирбитигэр. Ото метеорит диэн буолуо да, астероид ол курдук сиргэ халлаан эттигэ чугаһаабыт диэн эппиттэрэ быданнаата. Балаҕан ыйын 29 күнүттэн халлааммыт иэнигэр уста сылдьар эбит. Учуонайдар этэллэринэн билиҥҥи туругунан бу астероид сиргэ кутталы үөскэппэт, ким көрүөн баҕалаах буоллаҕына хобуйуох иһин оннук сатамматын биллэрбиттэр. Тоҕо этэхэ астероид кэмэ наһаа кыра эбит. Дьэ, бу курдук биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт, сотору кэминэн эмиэ төннүөхпүт, бииргэ буолаарын. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир түөнү түстүүр, саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр. Ол курдук Саха Республикатыгар бу тулаайах хаалбыт оҕону иитэр ассоциация Күн бүгүн ийэтэ, аҕата, дьиэ кэргэнэ суох хаалбыт оҕолорго көмөлөһөн, тапталы иҥэрэн, сылаас иэйиини бэлэхтии сылдьар. Ол курдук, балаҕан ыйын 26 күнэ ассоциация иһинэн иитэр дьиэ кэргэн күнүнэн биллэриллибитэ. Бу туһунан биһиги биридэлээхпит салҕыы кэпсиэҕэ. Саха сиригэр эрэ буолбакка, Арассыыйаҕа бастакынан оҕону иитэр дьиэ кэргэн статуһун ылбыт ыалынан Нам улууһун олохтоохторо Клара Никентьевна, Николай Николаевич Матвеевтар буолаллар. Кинилэр үгүс ыалга үтүө холобур буолан, күн бүгүн тулаайах хаалбыт оҕолорго сылаас тапталларын иҥэрэр ыал ахсаана элбээн иһэр. Бу бэлиэ күн кинилэргэ итиэннэ выпускниктарга туһуланна. Пока бу ассоциациябыт эрэ иһинэн күн, онтон дьиҥэтин министерствобыт, Министерство труда и социального развития бу күнү Ил Дарханынан бигэргэтэн официальный күн буолуохтаах. Онно бүгүҥҥү тэрээһини ол бастакы приемная семья буолбут Намтан кэлэ сылдьар Матвеевтарга аныыбыт уонна биһи үлэбит түмүктэрэ туох выпускниктар буоллаҕа дии. Ол иһин выпускниктарбытын ыҥырдыбыт. Биһи выпускниктарбыт элбэх ситиһиилээх ыал буолан биһини үөрдэллэр-көтүтэллэр. Клара Клара Иннокентьевна, Николай Николаевич Матвеевтар амарах сүрэхтэринэн Саха сирин араас муннугуттан үгүс оҕоҕо сылаас тапталларын иҥэрбит улахан дьиэ кэргэн. Көрбүт, улаатыннарбыт оҕолоро номнуо ийэ-аҕа аатын сүгэн олох араас эйгэтигэр ситиһиилээх дьон. Российскай детский фонда көҕүлээһининэн Россияҕа маннык семейные детские дома диэннэр үөскээн киирэн барбыттара. Тулаайах оҕо дьиэ кэргэн суох буолуохтаах дьиэ кэргэҥҥэ оҕо барыта дьиэ кэргэҥҥэ иитиллиэхтээх диэн. Альберт Анатольевич Лиханов диэн Российскай детский фонда председателя итинник ыҥырыы таһаарбыта. Ону биһи буоллаҕына кэргэммин кытта отон бииргэ олорбуппут уон онус сылыгар биирдэ оҕоломмуппут. Уонна оҕо тоһууга этибит ол иннинэ. Ол иһин буола биһи оттон тулаайах оҕолору эҥин көрө көрөбүт наһаа аһынар этибит уонна киһи оҕо оҕо баҕарар киһиэхэ оҕо оҕо кэлбэт баҕарбат дьонор инник оҕолору хордуу сылдьаллар диэн наһаа кыһыйар этибит. Уонна инник ыҥырыы тахсыбытыгар биһи сүбэлэһэн бараммыт биһи давай тулаайах оҕолорго ийэҕэ булуохха диэммит быһаарыыны ылыммыппыт. Биһи буоллаҕына ол семейный детский дом диэн тугунан тэрээһининэн отуттан отучча оҕону оттон ону таһынан өссө официальная суох оҕолору элбэх оҕону ииппиппит. Ол иһин барыта түөрт уонча оҕо биһи дьиэбит иһинэн ааспыта. Нам улууһугар тулаайах хаалбыт оҕолору иитэр дьиэ кэргэн ахсаана киэҥ. Олортон биирдэстэрэ Тарабукиннар дьиэ кэргэн буолар. Оттон 97 сыллаахтан иитэ ылбыппыт. Мин бииргэ төрөөбүт балтыларым, бырааттарым тулаайах хаалбыттара. Ол иһин онтон саҕалаан түөрт оҕону иитэ ылбыппыт. Онто улаатан бары ыал буолан, сулууспалаан, үөрэх бүтэрэн тарҕаспыттарын кэннэ онтон эмиэ санаммыппыт 2002 сыллаахха. Онно бастаан биэс оҕону ылбыппыт, онтон икки оҕону ылбыппыт, онтукпут оттон билигин 2003 сыллаахха семейный детский дом диэн статус ылбыппыт. Ол саҕана семейный детский дом диэн этэ, куоракка биһи икки семейный детский дом этибит ол сылларга. Онтон 2009 сыллаахха семейный детский дом диэни уларытаннар приемная семья диэн булбуппут бары. Билин онтон ыла бары приемная семья булбуппут. Биһи барыта 24 оҕону иитэн улаатыннаран билин алта оҕолоохпут оскуола үөрэнэ детсадка сылдьар. Маайа этэбин, билин тыа сиригэр ордук оҕо иитиитэ наада буолла быһылаах диибин. То диэтэхинэн тыа оскуолалара уже аччааннар оҕолор аччаатыла детсад аччаата. Ол иһин тыаҕа да бааллар оҕоҕо табыллыбатах дьоннор холобура дии уонна оннук тыа сиригэр ылаллара быдан оҕону кыра эрдэҕиттэн ыллахха туох да сложно суох һин биир бэйэҥ хады иитиигиттэн бэйэҥ такайыыгыттан барар. Бу күн ийэ-аҕа тапталын билбит, сылаас уйалартан кынат анньынан үтүө дьон буола улааппыт выпускниктар эмиэ муһуннулар. Хас биирдиилэрэ олус элэккэй, үөрүнньэҥ, аһыныгас дууһалаах үтүө ыччат. Мин биһи хас буолан 10 15 буолан улааппыппыт аһа сэттэ уол онно аҕыс кыыс буолан аһа бииргэ улааппыппыт үөрэ-көтө наһаа үчүгэй оҕо саас ааспыта. Билигин мин үһүс үрдүк үөрэҕим билигин министерство үлэлии сылдьабын. Аны бу бүтэрдэхпинэ кандидат наук буолуохтаахпын. Ону буллахпына то дальше наука өттүнэн үлэлиэм этибин. Баар буоллун бу олоххо амарах сүрэх, бэйэ-бэйэҕэ истиҥ, сылаас сыһыан. Хас биирдии айыллан кэлэр кырачаан киһи билиэхтин дьиэ кэргэн сылаас тапталын, күүстээх өйөбүлүн. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Алтынньы бэһис күнүгэр бүтүн аан дойдуга биһиги учуутал күнүн билиэтээри олоробут. Онуоха дьэ хас биирдии киһиэхэ оскуола, учуутал эппит тыллара олохпут сырдык сулустара буоллахтара. Биһиги бүгүн бу бэлиэ күнү көрсө устуудьуйабытыгар маҥнайгы ыалдьыты ыҥырдыбыт. Ол курдук Семен Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт айылҕа эйгэтин үөрэтэр хаапыдыра сэбиэдиссэйэ, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация бастыҥ учуутала грант кыайыылааҕа. Мария Прокопьевна Данилова. Үтүө сырдынан. Здраволарым. Үтүө сырдынан. Дьэ чахчы даҕаны бу инники олохпутун тутарбытыгар, кэрэ кэскили саҕарбытыгар итиэннэ холобур буолар дьон бука барыбытыгар учуутал буоллаҕа дии. Эн бэйэн бу учуутал идэтин хаһан талабын диэн быһаарыммыккыный уонна бу санааҕа хайдах кэлбиккиний? Мин оттон бу учуутал идэтин баһылыырбар улахан токуй суох этэ. Тоҕо диэтэргин мин бу Тааттаттан төрүттээх Мандаровтар педагогическай династия чилиэнэ буолабын. Эһэм Василий Захарович Мандаров эмиэ учуутал этэ, аҕам эмиэ учуутал этэ. Ол иһин арааһата бу мин улааппыт, иитиллибит эйгэм барыта оскуола туола буолан идэбин таларбар вопрос үөскээбэтэҕэ. Оттон бу эйгэ кырдьык киһиттэн элбэҕи ирдиир уонна сүрдээх эппиэтинэстээх буоллаҕа. Эн көрөргүнэн уопуттаах учуутал буоллаҕыҥ дии, уонна бу маннык курдук Арассыыйа таһымыгар тахсан, Арассыыйа таһымнаах грант ылбыт учууталгын. Дьиҥнээх учуутал хайдах буолуохтааҕый? Учуутал диэн маннык билигин көрөн эттэххэ, идэ буолбакка бу киһи олоҕун оҥкула диэбит курдук буолар сөп бастатан туран. Уоннаттан учуутал идэтэ биллэн туран наһаа эппиэтинэстээх тоҕо диэтэргин бу биһиги үөрэтэр, иитэр оҕолорбут инники олохторун түстүүр туох баар акылааттарын уурар буоллахпыт дии. Уол эппиэтинэһи барытын өйдөөн туран киһи иһин биир хайыыр долгуйар, хас биирдии уруок барыта долгутуулаах буолар. Уонна учуутал идэтиттэн биир хаамай сырдык өттө диэххэ биһиги күн аайы хаҥаттан хаҥан арыйабыт. Оҕо хараҕынан хаҥан арыйабыт. Ол иһин холобура учуутал уһуннук үлэлээбит дьон оскуолаттан барбаттар. Уонна дуоһаларынан куруук этэр буолаллар. Оннук ээ дии. Мэлдьи оҕолору кытта алтыһа сылдьар буолан, оҕолуу санаалаах, оҕолуу өйдөөх ханаалаах буолар буоллаххыт дии. Уонна үйэҕит уһун буолар учууталлар. Аха. Онтон дьэ бу эһиги хааппыдыраҕыт үөрэх киинин сүрүн салаата, сүрүн сыала-соруга туохха сытарый? Бу былырыын сэтинньи ыйга биһиги Ил Дархаммыт ыйааҕынан бу Саха сиригэр биир кэлим эйгэ баар буолуохтаах диэн биһиги институппут иһинэн ити үөрэх министрин бирикээһинэн үөрэх киинэ арыллыбыта. Бу үөрэх киинэ биир улахан сыала үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии буолар. Аны буоллаҕына былырыын биһиги бу үөрэх киинигэр 825 оҕону үөрэппиппит дистанционнай уонна бурдук кылааска олордон эмиэ үөрэппиппит. Бу оҕолор былырыын математика, физика, биология уонна химия предметтэригэр дьарыктаммыттара. Оҕолору кытары буоллаҕына биһиэхэ үлэлээбиттэрэ бу Саха сирин бастыҥ учууталлара, биир кэлим экзамен бэрэбиэркэлиир экспертэрэ. Ол түмүгэр бу былырыын биһиги 825 оҕону үөрэппиппиттэн 96% биир кэлим экзамены бары ситиһиилээхтик туттарбыттара. Ото чуолаан математика, физика, химия, биология предметтэригэр үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии туохха сүрүннэнэрий? Бу буоллаҕына 2023 сыллаахха Юрий Трутнев ыйааҕа тахсан турар. Уһук Илиҥҥэ сайдыытыгар специалистар тиийбэттэр диэн. Технологическай били хайысхалаах специалистар тиийбэттэр. Ол иһин бу биология, химия, физика уонна математика курдук предметтэри олох күүскэ күүһүрдэн үөрэтэргэ, хаачыстыбаны үрдэтэргэ диэн ыйаах тахсыбыта. Ону таһынан быйыл эмиэ ити Путин ыйааҕа эмиэ таҕыста. Тоҕо диэтэргин билигин Россия технологиятын сайыннарар хаамай эппиэтинэстээх үктэлгэ кэлэн турабыт. Онуоха буоллаҕына бу үрдүк таһымнаах үлэһиттэр, специалистар тиийбэттэр. Ол иһин уопсайынан дойду үрдүнэн бу түөрт предмеккэ билигин ирдэбил наһаа күүстээх буолуоҕа уонна предмет ис хоһооно эмиэ уларыйда бу кэнники. Холобура, биологияны урукку биһи үөрэппиппит курдук билигин үөрэппэппит. Олох атын таһымнаахтык үөрэтэбит. Сылтан сыл уларыйа турар буллаҕа дии. Сылтан сыл уларыйа турар тоҕо диэтэргин бу уопсайынан олох наһаа түргэнник сайдар дии. Ол иһин буоллаҕына хаҥаттан хаҥа специальностар наадалар, хаҥаттан хаҥа били идэлэр баар буолаллар. Ол идэлэргэ били хайысхата атын. Ол иһин Бу оскуола предметин ис хоһооно, үөрэтиитин ньымалара барыта һыйа-баайа уларыйан иһэллэр. Ол иһин учуутал наар инники күөҥҥэ буолуохтаах, олоҕу өтө көрөр буолуохтаах. Туох баар дойдуга буолар политическай, технологическай, научнай хайысхалара бүтүннүүтүн билэр буолуохтаах. Ол иһин ити учууталлары уонна эдэр исписэлиистэри бэлэмниир араас курстар, үөрэхтэр баар буолаллара олус диэн тоҕоостоох эбит дии. Аха, мэлдьи үөрэнэн, үөрэнэ туруохтарын наада эбит. Онтон дьэ ити бу кэнники сылларга эһиги үөрэххит ситиһиитэ үгүс буолуохтаах. Ол туһунан кыратык сырдата түһүөххэ эрэ үөрэнээччилэр, ситиһиилэрин, бу учууталлар, преподавателлэр. Онтон дэлэҕэ эппэттэр туох диэн үөрэнээччи ситиһиитигэр учуутал олус үөрэр диэн. Тоҕо диэтэргин били Менделеев тылларын эттэххэ вся слава учителя в учениках в росте посеянных ими семян диэн буолар. Онтон билигин биһи оҕолору үөрэх эрэ эйгэтинэн сайыннарбакка киһи быһыытынан сайдалларын эмиэ ситиһиэхтээхпит. Ону холобура үөрэнээччилэргэ билигин олимпиадаларга кытталлар оҕолор. Туох баар предмеккэ бардыгар хүрбүүс предмеккэ олимпиада буолар. Билигин бу алтынньыттан хаҕаланыахтара буол олимпиадалар. Оҕолору биһиги научнай чинчийэр ааҕыыларга эмиэ дьарыктыыбыт. Ол курдук сылын аайы ыытыллар улуус иһинэн, республика үрдүнэн уонна российскай таһымҥа биһиэхэ икки-үстэн тахха кыттар сыл аайы. Уонна холобура учууталларга эмиэ туспа наһаа элбэх күрэх баар, олимпиадалар бааллар. Уол онно холобура биһиги сыл аайы учууталлар олимпиадаҕа кыттаннар Россия таһымыгар тиийэллэр. Мария Прокопьевна, дьэ эн сүрбэ сыллаах үлэҥ бу Таатта сиригэр барбыта, түөрт сыллаах үлэҥ бу Дьокуускайга барда, үгүс элбэх коллегалардааххын, элбэх үөрэнээччилэрдээххин, бүгүн кинилэр көрөннөр сүрдээх үөрбүттэрэ буолуо. Эйиэхэ улахан махтал буолуохтун, өрүү маннык сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсии сырыт диэн баҕарабыт. Махтал. Дорооболорун эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Кэлэр сыл муус устар бастакы күнүгэр социальнай пенсияны 14 сыала 75 бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Онон ортотунан төлөбүр 15 тыһыынча 4 мөһөөх 5 солкуобайга тэҥнэһиэ. Салгыы 2 сылга социальнай пенсияны 4 сыала 5 бырыһыан, оттон 2 сылга 4 бырыһыан үрдэтиэхтэрэ. Сиһилии бу туһунан федеральнай сокуон барылыгар суруллар. Байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьааччылар манна кинилэри кэтэһэн олорор дьиэ кэргэттэр кыһалҕалара үгүс. Ону барытын Аҕа дойдуну көмүскээччилэр фондалара быһаарар, сүүрэр-көтөр. Тэрилтэ салаата Дьокуускайга арыллыаҕыттан хүрбэһэттэ тыһыынчаттан тахса иһитиннэрии киирбит. Мантан барытын кэриэтэ быһаарбыттар, сөптөөх эппиэти биэрбиттэр. Билигин байыаннай дьайыыга сылдьан улаханнык эчэйэн инбэлиит буолбут дьону учуокка туруорарга көмөлөһөллөр. Тэрилтэ үлэһиттэрэ сүүрэн-көтөн 68 киһи доруобуйатынан хааччахтаах дьон ахсааныгар киирдэ. Ону тэҥэ бу анаммыт үлэһиттэр доруобуйалара аһааҕырбыт саллааттары дьиэлэригэр тиийэн көрөллөр-истэллэр. Кэлин 17 байыас быратыаска кэлээскэҕэ наадыйан пуондаҕа билсэ сылдьыбыт. Онтон аҕыс сайаапкатын номнуо толорон наадыйалларын булан биэрбиттэр. Куорат устун дьону таһар автобус уон маршрутугар сэтинньиттэн кэккэ уларытыыны киллэриэхтэрэ. Чуолаан эрдэ дьону таһар транспорт сылдьыбатах уулуссаларыгар сырыы-айан сыыдам сыыйа. Ити сүнньүнэн алтынньы 15 күнүттэн хантараактары түһэрсиэхтэрэ. Онон куорат олохтооҕо айаннаан тиийиэхтээх сиригэр хас да автобуска олорсубакка төһө кыалларынан биир-икки транспорка олорсон тиийиэхтээх диэн сыалтан уларыталлар, тэлэритэллэр. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа баар буолуоҕуттан Уус Алдан улууһун Өспөх нэһилиэгэ тохтоло суох кыттар. Ол курдук аҕыста субуруччу кыайан спорт былаһааккатын кыайыы скверин оҥорбуттар. Ону сэргэ ититии ситимин сайыҥҥы уу турбатын атыыласпыттар. Быйыл нэһилиэк дьаһалтата түөрт барылы оҥорон олохтоохтортон таллары. Олортон биирдэстэрэ тыын кыһалҕалаах сыбаалка боппуруоһа буолар. Биһиги свалкабыт санкцията суох свалкаларга киирэр. Онон ол санкцияны биһиги свалканы биһиги рекультивациялыахтаахпыт. Уонна буоллаҕына халгыы бөхпүтүн ханна гынабытый диэн боппуруос турар. Ол иһин буоллаҕына толкуйдаан бараммыт холобура ханнык даҕаны ол программаҕа киирсэн ол оһох биһиэхэ бэриллибэт эбит буоллаҕына оччоҕуна бу анал эбээни били бэйэ көҕүлээһинин өйүүр программаҕа кыттаммыт бу маннык бөх уматар оһох ылыныахпыт дуу диэн. Алтынньы ый бүтэһик нэдиэлэтигэр дойду олохтоохторо алта күн үлэлиэхтэрэ. Тоҕо диэтэр сэтинньи икки күнэ субуотаҕа түбэһэр. Бу өрөбүл күнү кэлэр сыл муус устар 30 күнүгэр көһөрөн биэрбиттэр. Оччотугар сэтинньи иккис күнүгэр субуотаҕа үлэһиттэр биир чаас эрдэ дьиэлиэхтэрин сөп диэн суруйаллар. Онон ити кэмҥэ дойду олохтоохторо сэтинньи үс-түөрт күнүгэр өрүөхтэрэ. Оттон салгыы Саҥа дьыл өрөбүллэрэ ахсынньы 30 күнүттэн тохсунньу аҕыс күнүгэр диэри салҕаныахтара. Дмитрий Коркин аатынан көҥүл тустууга 15 норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга уонтан тахса дойду кыттарын биллэрдэ. Күрэхтэһии Дьокуускайга алтынньы 19 сүрбэ күннэригэр ыытыллыаҕа. Норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга ааттаах-суоллаах бөҕөстөрү таһынан Олимпиада кыттыылаахтара эмиэ күөн көрсүөхтэрэ. Өрөгөй спорт уораҕайыгар Азербайджан, Беларусь, Болгария, Индия, Иран, Казахстан, Кытай, Кыргызстан, Монголия, Турция, Соҕуруу Корея уонна Россия хамаандалара кыттыахтара. Саҥа күн үлэҕэ-хамнаска таһарлаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Күүстээх дьаныардаах үлэ кэнниттэн киһи хайаан даҕаны ис дууһаттан манньыйа сынньаныахтаах диэн этиигэ бука бары сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Дьэ, эһиги уоппускаҕытын хайдах былаанныыгытый? Үгүс дьон бу статистика көрдөрөрүнэн тас дойдуга соҕуруу сылаас сиргэ баран сынньанарын ордорор эбит. Онуоха дьэ манна сүрдээх үчүгэй ыйытыы үөскээн тахсар. Ханнык туристическай агентствоҕа биһиги эрэнэбитий диэн. Онно биһиги эһиэхэ анаан сүрдээх үчүгэй барыйаан булан олоробут. Ол курдук Турбери диэн ааттаах туристическай компания эһиэхэ анаан баҕа санааны толорорго бэлэм. Ол курдук биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыттыы кэллилэр Юлия Дорофеева, Турбери компания дириэктэрэ уонна Виктория Кононова, Турбери компания маркетинг салаатын салайааччыта. Үтүө сарсыарда күнүгүнэн. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ, бастан туран Турбери агентствоҕа туһунан саҕалыахха хаһааҥҥыттан үлэҕитин саҕалаабыккытый? Биһиги буоллаҕына арыллыбыппыт уже алта сыл буолла. Бу алта сыл тухары почти 4000 турист биһигинэн айаннаан, сынньанан кэллэ диэххэ сөп. Бастаан булаан хаалырбытар биһиэхэ Турцияҕа авторскай направлениелааҕа этибит биһи бэйэбит программабыт Бile отельный отдых буотах онно историческай иһирдэри көрөрдөөх, интэриэһинэй иһирдэри иһирдьар, гид сопровождайдыыр программа, историческай программалаах эдибит. Ол онтон хаалаабыппыт, онтон чал кэнтэн атын дойдулар, атын направлениялары уже киллэрэн испиппит. Оннук буоллаҕына былырын цветение сакуры бараһдьыппыт, үчүгэй сылдьан кэлбиппит. Интэриэһинэй дойдулартан өссө Узбекистан бар этэ. Узбекистан били бэйэтэ сказка тысяча и одна ночь курдук дии интэриэһинэй баай эбит ээ уонна били СНГ дойдута буоллан дьоннор буоллаҕына хайда эрэ сыаналаабаттар били Таджикистан иин курдук көрөллөр быһалаах а так буоллаҕына аха кыраһабай баай интэриэһинэй баай дойду эмиэ уонна интэриэһинэй направлениелартан билигин Австралияны бэлэмнии сылдьабыт февральга бу барыахтаахпыт Онно эһиги олох анал бэйэҕит программаҕытынан оҥоһуллубут. Ой, аны программатын буоллаҕына барытын бэйэбит оҥоробут. Маршрутун үөрэтэбит, партнердары булабыт, аны хас дойдуга барытыгар көрсөр партнердардаахпыт. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ очень надежно. Аха, үчө баадык тиийэн илдьэ сылдьаллар. Онно били кинилэр бэйэлэрин дойдуларын, культураларын, астарын, били тугу боруобалыыргын, интэриэһинэй блюдаларын бэйэлэрэ үрдүк билэр буоллахтара дии. Ол иһин биһин дьэһиэти сылдьаннар барытын көрдөрөллөр, кэпсииллэр, боруобалаталлар диэн. Вот эти Австралия курдук дойду билигин ханаан көрдөххө наһаа ыраах курдук. Хайдах эрэ киһи өйө санаата хиппет. Хиппет курдук. Онуоха дьэ виза эҥин өттүгэр боппуруос хайдах быһаарылларый? Аты ол виза өттүгэр боллаана Кытай, Кытай дойдутун, Кореяны, Австралияны уонна Японияны бэйэбит оҥоробут визаларын. А так боллаана Европа дойдуларын партнердарбытын кытта оҥоробут. Аны туран бу буолаары турар те олунньу ыйыгар Австралияҕа бараары сылдьаҕыт бэлэмниэ сылдьаҕыт программатын төһө команда командаҕытыгар хас киһини ылыахтааххытый уонна ханнык куораттарга сырытыннараҕытый ол туһунан программатын да ол как раз Юлия барар ол тугу сопровождающий курдук барар буолла дии биһи вообще экскурсионный турдарга на каждый тур били сопровождающий курдук бараһатыыбыт били бастакы особенно бастакы тур оҥорорбутугар ол ответственность бөҕөтө буолла дии ол иһин дьонноро түһүрбэччээн киһини илдьэ барааччыбыт обычно биир маннык туохха программаҕа дии биир дойдуга Ону обязательно сопровождениелаах барабыт. Бу Австралияны как раз Юлия сопровождайдыыр. Олен кини үчүддү билэр программатын олох под ключ бэйэтэ ол бартын көрөн оҥорбута. Аха, на программата интэриэһинэй баҕай һэ, уонна Сиднейгэ сылдьыахтаахпыт. Сиднейгэ били хаамай биллэр опера хаус игин бар дии. Ол онно игин бартыгар онно сылдьабыт, уонна Мельбурн куоракка сылдьабыт, уонна Большой барьерный риф диэн бар һэ, ол даже били маннык космостан көстөр. Ол онно буоллаҕына били кораблынан икки күннээх хатааһылаһан игин буолар. Аны туран бу маннык агентствоҕа кэллэххэ дьоҥҥо үчүгэйэ диэн. Кинилэр олох төбөлөрү ыалдьыбат буоллаҕа Бу баччаны-баччаны эрэ проездка хайыыбын, баччаны-баччаны эрэ гостиницаҕа, ону барытын быһаарбаттар, барытын эһиги быһаараҕыт. Онуоха дьэ, бу маннык курдук тас дойдуга барарга ортотунан биир киһи төһөнү барыыр эбитий? Хаччынан таһаардахха. Урут пандемия иннигэр чэпчэки этэ хаана билигин буоллаҕына где-то чэ биир киһиэхэ биир 200 тыһыынча курдук буолар Дьокуускайтан проездтаах. Ити биир киһиэхэ. Билеттээх Онтон оҕоҕо? Оҕоҕо оттон 120, 105 курдук буолуо аһа. Сөп. Онтон дьэ билигин ити атын дойдуга сынньана барарбытыгар олус буккуллабыт сөп. Ханнык агентствоҕа тиийэбитий, ханнык агентствоҕа эрэнэбитий диэн олус элбэхтэр дии билигин Дьокуускай куоракка. Онуоха эһиги агентствоҕыт бу Турбери туох уратылааҕый атыннар атыттартан? А то биһи, во-первых, направленияларбытын барытын бэһэбит изучайдаан полностью экскурсионная программа оҥоробут дии. Биһиэнэ били готовый путевка под ключ буотах. Мээнэ отельга сытааһын иһин буотах буоллаҕа дии. Аны дьоннор били дойдуну барытын көрөн кэлэллэр, историятын изучайдаан игин кэлэллэр, онто интэриэһинэй. Хэп, уонна биһи сопровождайдыыбыт диэн үчүгэй. Биһиэхэ, например, саастаах иһин дьоннор кэлэллэр, хэп, уонна ханна да сылдьыбатах иһин дьоннор, например, дии. Оннук улуустан иһин биһиэхэ ынырык элбэх дьоннор оннук кэлэллэр. Ону биир бартан сопровождайдаан олох илиилэриттэн бандык хитлиһэн хайыыбыт көрдөрөр буоллахпыт диye дойдуну онон үчүгэй хэп потому что атын турагентствоҕа оннук хуох быһалаах биһи көрдөхпүтүнэ оны ответственность курдук ылынар буоллахпыт диye аха онто главное Уонна били үлэһиттэртэн эмиэ олус диэн тутулуктаах дии. Били бу курдук сахалыы хаҥыраан, сахалыы сайаҕастык быһааран биэрдэххэ киһи оттон кырдьыктыы итэҕэйэр уонна оттон үчүгэй сөптөөх туурталар буллаҕа дебээтигэр сөптөөх куораты, сөптөөхтүк сынньанар туһуттан. Адрескытын анатыахха манна Дьокуускай куоракка ханна бааргытый уонна хайдах билсэллэр? Ага, офиспыт була Японский домҥа бар, Мацури, Дзержинского 26 дробь 4, төрдүс этээскэ барбыт, Б корпустаах, онно А уонна Б корпус бар, Б корпуска төрдүс этээскэ барбыт, 404 кабинет. Онно тур диэн Уруллан турар. Ынырык улахан Бастакы этээстэн не заблудитесь. Аны туран бу алтынньы бэлиэр буолла дии. Алтынньы көктөннүбүт, хахыбыт сиригэр кыһыммыт, кырыа кыһыммыт чугаһаатар чугаһаан иһэр. Билигин дьэ атын дойдуга сынньана барар төһө табыгастааҕый уонна ханнык куораты, ханнык дойдуну сүбэлиэтигитий? Турция буолуо дии билигин. Хаамай, тахин бир бастакы арыйбыт программа бу буолла дии Турция направление бит уонна буоллаана билигин как раз сезон, бархатный сезон дииллэр дии оннугу. Били аһаһылаас, унна хайтиите хоох еген олин Турцияны хин бир ордороллор эбит хэп дьоннор. Уонна буоллаана билигин тух тух буолуо. А Таиланд Вообще, маннык Юго-Восточная Азия диэххэ да, Филиппины баар биһиэхэ эмиэ интэриэһинэй баар направление. Аха, Филиппины, наһачы Таиланд, Вьетнам, Индонезия, Бали игин диэбит курдук аха, оннук сирдэргэ үчүгэй баар. Муоралаах, билигин бардым даҕаны мин ипитиигэ муораҕа хатыам, сөтүөлүөм диэн наһаа үчүгэй. Киһи ыраһанаата түүнүгэр эрэ көрөр булаа Уонна ти оҕолоох дьоҥҥо үчүгэй буолуохтаах Турция, Таиланд диэн дии. Онон күндү көрөөччүлэр түүл-күтүр эрэ көрбөккө дьиҥнээхтии бара сылдьыҥ. Бу тур биэрэни кытта диэн биһиги сүбэлиибит. Улахан махтал бу сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар уонна өрүү даҕаны маны курдук клиеннэргит элбии турдуннар, саҥа дойдуну арыйан иһиҥ диэн баҕа санаабыт. Махтанабыт. Махтал. Онтон дьэ хас оскуола аайы бу медиа хайысха кэнники кэмҥэ олус диэн сайынна. Онуоха академик Эдуард Пекарскай туһунан оскуола туһунан сюжеты көрүөххэ. Игидэй күөлүгэр көҥүл көччүйэ сылдьар кус-хаас эгэлгэтин индю курдук тыа сиригэр кэнники кэмҥэ хото иитэр көтөрдөрүн оҕолор бэйэлэрин көрүүлэринэн телефоҥҥа хатыыллар. Маннык устар, таҥар дьарык, көрдөрөр-иһитиннэрэр, суруйар эйгэҕэ бастакы хардыы. Тамара Николаевналаахха маҕан эһиэхэ куста бааллаха маҕанна более спокойно да этилэ онтон сиэхэйдэ булан чугаһаатаххына эккэхэтэллэр онно ытыһаллар Онно хааман главное давайте ханымын сиэхэйдэһэ ол вообще чугаһаппат. Кинини уста хатаабытым, ону миим эккэтэн бабыта. Онно ким аһы аһаталлах этилэр. Онно сиэхэйдэгэ куста чугаһы болохтамя аһаахла. Оно улаанна көхсүтүттэн хабан ылар этилэр. Дьоннору устуоххана журналистикаҕа оннук маннык событиелары журналистикаҕа онно татай статья айанныруйаххана интервью ылахха на оператор да буолаххына анна монтажер тулуурдаах буолунаада выносливая индиэхэ Вероника Дубенко бэйэтэ айар дьоҕурдаах кыыс. Оскуола иһигэр ыытыллар бары тэрээһиннэри, маны сэргэ уулуссаҕа тугу сэргии көрбүтүн уста кэпсии сылдьар эбит. Интервью ыгыналары, хаһыат суруйары Варвара Константиновна хайаабыта. Билииннэрбитэ, үөрэппитэ. Ол кэнниттэн оскуолаҕа араас мероприятиеларга ыйыннар, инник куста сылдьар буолбутум. Например, ааспыкка маннык туохтар психологтар иҥкэлээдьиктэр ийэ детскай маннык логопед олортон эми интервью ылан оҥорбутум видео. Хас да видео буолбута. Ону чисто барыта маннык хайаан холбоон улахан видео оҥорон таһаарбытым. Игитэй оскуолатыгар оҕону айар-суруйар эйгэҕэ сыһарар инниттэн Кэскил хаһыаты кытта доҕордуу ситим тутуспуттара быданнаата. Эдэр корреспонденнэр оскуола нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын улуус хаһыатыгар оскуола социальнай ситимнэригэр эмиэ сырдаталлар. Туох ирдэбил кэлэр да онно барытыгар уларыйан, оҕолору кытта тэҥҥэ сайдан иһэр. Уонна билигин буоллаҕына туох телестудия эйгэтин баһылыырга санана сылдьабыт. Эрдэтээҥҥи устууларбыт олох прямой көбүс көнөтүк оҥорор этибит сир. Онтон билигин буоллаабыт телестудияны кытта сибээстэһэн бара ракурс диэн өйдөөтүбүт. Уонна ыраахтан, чугастан, ортоттон устуу диэн өйдөөтүбүт. Онтон оҕолор инньэ өйдөөтөхтөрүнэ өссө бэйэлэрэ ону-маны толкуйдаан сайыннаран иһэллэрэ буолуо дии саныыбын. Оҕо билигин таһыма олус үчүгэй. Киниэхэ интириэһиргэтиэххин эрэ наада. Маннык дьарык оҕону бары өттүнэн арыйар. Санааны сөпкө сааһылаан этии, дьону-сэргэни кытта алтыһыы, билиини хаҥатыы, эппиэтинэстээх буоларга уонна туруоруммут сыалы ситиһэргэ бастыҥ хаачыстыбалары иҥэрэр. Вера Матвеева, Сергей Дедюкин, Саҥа күн, Таатта. Сотору кэминэн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар Айыыһыт алҕаабыт алгыстаах Амма сиригэр төрдүс төгүлүн ыытыллыбыт Арыыга бырайыагы куоттарыма! Түгэнэн туһанан арыыга диэн биһиги компания оҥорон таһаарар бырайыгын күтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт дьэ быйыл ким муҥутуур кыайыылаах буолар эбитий көрүөхпүт билсиэхпит. Онтон биһиги салгыы баран иһэбит эһиэхэ анаан корреспонденнарбыт бэлэмнээбит сюжеттарын көрдөрөбүт. Үөһээ Бүлүү улууһугар көмүс күһүн 2024 тыа хаһаайыстыбатын оҕуруот аһын продукцияларын атыы-эргиэн дьаарбаҥката ыытылынна. Кэлэр материалга көрүөххэ. Күһүн уйгулаах быйаҥынан дьыл саамай үтүө кэмнэриттэн биирдэстэрэ. Күһүҥҥү өрөбүллэри баттаһа Үөһээ Бүлүү улууһун тыатын хаһаайыстыбатын салаата көмүс күһүн атыы-эргиэн дьаарбаҥканы тэрийэн ыытта. Дьаармаркаҕа улуус агро хайысхалаах оскуолалара, кэтэх хаһаайыстыбалаах олохтоохтор кыттыыны ыллылар. Дьон-сэргэ тоҕуоруһан сир аһын, оҕуруот аһын хамаҕатык атыыластылар. Бу сылын аайы ыытыллар Бүлүү улууһун тыатын хаһаайыстыбатын управлениета сылын аайы ыытар күһүҥҥү көмүс күһүн диэн ярмаркатын ярмаркатыгар түөрт агрошкола алта кэтэх хаһаайыстыбалар кэлэн кытта сылдьаллар. Диэн ярмаркаҕа дьон кэлбитэ үчүгэй. Эргэ атыы-эргиэн сатаһаллар. Дьаармаркаҕа өлгөм үүнүүлээх оҕуруот аһа, эмис сылгы, сүөһү этэ, кэтэх хаһаайыстыба продукцията, сир аһын арааһа атыыланна. Ону тэҥэ Кэнтик нэһилиэгин Никифор Кирикович Седалищев, Дьүөгэ Ааныстыырап аатынан орто оскуола учууталлара, үөрэнээччилэрэ сайын устата хомуйбут эмтээх чэйдэрин аҕалан дьон болҕомтотун, махталын ыллылар. Хаптаҕастан моонньоҕонтон сэбирдэхтэринэн оҕолору, төрөппүттэри кытары бииргэ курдук үлэлиибит биһиги оскуолабытыгар. Ол курдук холобура бу наборга бу маннык пакетика оҥорбуппут. Маны арыйдахпытына субу курдук Бэйэтэ бу бэлэм пакетиктарынан бу именно ханнык ыйга хомулларынан уонна хайдах маннык хатарын оҥоруохха сөбүй диэммит биһиги биология учуутала туох да үрдээҕин кыһыны быһа оҕолору дьарыктыыр исследовательскай үлэ курдук. Тыа хаһаайыстыбатын салаата маҥнайгытын тыыннаах муннук тэрийэн дьиэ кыылларынан быыстапка оҥордо. Кырачаан ыалдьыттар кыыллары олус диэн сэҥээрдилэр. Сайын устата ыытыллыбыт сыралаах үлэ түмүгэ диэн дьаармарка кыттыылаахтара санааларын үллэстэллэр. Үтүө үгэскэ кубулуйбут бэртээхэй тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Айына Егорова, Николай Жирков, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Күндү көрөөччүлэрбит, өтө бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта эмиэ атах тэпсэн олорон сэһэргэһиибитин саҕалыаҕыҥ. Ол курдук бу балаҕан ыйыгар Краснодарскай крайга Орленок диэн оҕо лааҕырыгар сылын аайы буолар президентские состязания диэн бүтүн Россиятааҕы оскуола оҕолоругар күрэх буолан ааста. Дьэ, манна биһиги оҕолорбут бу чуолаан Дьөппөн орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кэккэ ситиһиилэрдээх кэллилэр. Ол туһунан баһсарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ үрдүк категориялаах физкультура учуутала Саха Республикатыгар хапсаҕайга маастара, хапсаҕайга республика икки төгүллээх абсолютнай чемпиона Атиржап Атиржапов ыалдьыттыыр. Итиэннэ бу бастакы Дьөппөн орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччилэрэ Милана Скрябина, Элина Теплоухова уонна Андрей Дягилев ыалдьыттыллар дии. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан оҕолор. Бастатан туран итии сиҥэҕэрдэбитин тиэрдэбит маннык курдук улахан таһымнаах, киэҥ далааһыннаах тэрээһиҥҥэ баран кэлбиккитинэн. Онуттан бастатан туран Ачыржав Байрович эйигиттэн хаалыахха дии кэпсэтиини. Бу оҕолору хайдах талан, бу сүүмэрдээн илдьэ бардыгыт бу Орленок лааҕырга? Ити Орленокка буолбут күрэхтэһии тоҕо диэн именно биир класс оҕолоро буолуохтаахтар. Бу оҕолор бары биир класска үөрэнэллэр. Бастакы класстан үөрэтэбин. Бары бастакы класстан миэхэ дьарыктаналлар. Бары талааннаахтар спорт өттүттэн, үөрэх өттүттэн эмиэ. Онно үс кыыс, үс уол команда хомуйан улууска кыттыбыппыт. Бастаан дьэ. Аха. Түөрт этаптаах. Бастакы этап улуусный, онтон республиканскай. Аны кыайан баран республика аатыттан Всероссийскайга барбыппыт. Онно Россия үрдүнэн командалар, регионнар бары кэлбиттэр. Сельскай, сельскай класс командаттан аҕа 11 регион баар этэ. Ол аата бу уопсайынан спорт хайысхатыгар кэккэ ситиһиилэрдээх оҕолор талыллан бараллар диэн да? Аха. Отбор, отбор ааһан баран. Чуолаан ханнык спортивнай күрэхтэһиилэргэ кытыннылар оҕолор? Онно чөй этаптаах этэ, обязательнай. Бастакы многоборье, ГТО нормативтары туттараллар. Онтон легкоатлетическая эстафета, икки кыыс, икки уол сүүрэр. Ол кэнниттэн подвижные игры баар этэ, уонна теоретический конкурс. Онтон дьэ оҕолортон ыйытыахха, Элина, хайдах төһө үчүгэйдик сылдьан кэллиэн лааҕыра төһө сөбүлээтин? Орленок хайдах эбитий? Орленок үчүгэй баҕайы, мин сөбүлээтим аҕай. Эмиэ кытылбытын эмиэ сөбүлээбиппит. Бастакыгын баран кэлин да, Алина? Аха. Наһаа үчүгэй дии. Онтон дьэ, ити ханнык көрүҥнэри саамай ыарырҕаттыгытый, Милана? Ханныгы да буолах наһаа ыарахаппатаҕым барытын. Эшей бай. Аан иһэн хатаатын. Барыта олох этэҥҥэ санаа хоту барда да. Дьэ, Андрей, аан бастаан Орленокка тиийбит күҥҥүн санаан кэлэр хайдах этэй? Самолеттан түстүҥ. Онно биир вожатый барда, онно хоспутун көрдөрбүтэ, ханна олорорбутун, лааҕыры көрдөрбүтэ, ханна столовой инникки баарын. Төһө улахан этэй лааҕыр? Жестко улахан. Киһи элбэх. Киһи жестко элбэх. Оҕо бөҕөтүн кытта билистиги этэ. Хоскутугар хастыы буолан олорбуккутуй? Алта. Ээ, алталыы элбэх эбиккит дии. Атын бу маннык саха эриттэн хас төһө элбэх оҕо баран кэллэний? 18. 18 оҕо баран кэллэ да. Эн Андрей бэйэн ханнык спорт көрүҥүнэн дьарыктана сылдьыбыккыный? Тустууннан. Ээ. Күрэхтэһии бөҕөҕө кыттыбытын. Аха үчүгэй дьэ. Онтон дьэ инникитин ханнык куруһуокка, ханнык хайысхаҕа бэйэҕин дьарыктыаххын баҕараҕыный? Билбэтим, сүүрүү диэбит курдукка киирэн буолар. Оттон күрэхтэһии күрэхтэһииннэн ол гынан баран оттон оҕолор оттон сынньанан кэллэххит үчүгэйдик баар лааҕырга күрэхтэһии эрэ буолбакка оттон араас тэрээһиннэр эмиэ буолбуттар буолуо тугу өйдөөн хаалбыккытый холобура? Биһиги өссө туохпутун компаниябытын кытта биһиги скалолазаниега барарбыппыт. Ээ, дьиҥнээх хайаҕа да? Хау. Ээ, туох ол Орленок иһигэр диэ. Хайдах эбит скалолазание? Баскытын ытынныҥ да инникке? Төһө куттаммыккыный? Хау. Куттаматаҕыҥ да? Алина долгуйбутун ду? Перед соревнованиями? Ага. Ага, долгую бар этэ. Ордук туохтан саамай хайаатыгыный, куттанныгыный? Оттон многоборье самый ыарахан курдук. Оттон Это нормально үчүгэйдик кытылпыт. Бу дьэ ити бэҕэт оскуолаҕытыттан оҕолору таллыгыт, аны туран бэлэмнэнии төһө өр барбытай, хайдах бэлэмнэнэҥҥит тиийэн кытынныгытый? Ону бар көрүннэр уопсайынан тох школьный программа оҕолор бастакы класстан быһа дьарыктаналлар. Араас көрүннэргэ ол иһин бэлэмнээх диэххэ сөп. Уже. Ну, кыртык уже курахтыы иннинэ онно тохторун ин тонкостарын көрдөрөн кыртык дьарыктанаан ин бардахпыт. Оттон ханнык көрүҥнэргэ ордук үчүгэй көрдөрүүлэри аҕаллылар оҕолор? Тэ биһи оттон тох болон баран уохтарынан кыр болон баран онно тох бар. Ыстаныы бар, сүүрүү бар. Оҕолор үчүгэйдэр гынан баран биһи көрүннэрбит уопсайынан силовойдар Отжимание, подтягивание, пресс, гибкость ол өттүттэн үчүгэйдэр. Ол өттүгэр ордук үчүгэй диэн. Аха. Аны туран дьэ бараргытыгар син биир бу хас биирдии күрэх ханнык даҕаны күрэх спонсора суох ааспат дии. Маныаха дьэһэгитини кимнээх көмөлөһөн хайаан ыыттыларый өйөөн? А, это самое главное. Барарбыт иннинэ биһиэхэ туох юные якутяне Аны Министерство образования республики барыларыгар махтаныы тирдээбит этэ. Бастакы дьөппөммүт эр дьоннор эмиэ түмсүүтэ хачча хомуйан биһиэхэ биэрбиттэрэ. Онно эмиэ махтанабыт этэ. Проездпыт туда-сюда барта босхо этэ. Аа, үчүгэй дии. Дьэ уонна оттон оҕолор Орленога олох эппикэ диэри билигин ахта аҕай олороргут буолуо. Итэн ньөхөтүн баҕараҕыт диэтире? Төннөн хаатыр биир күҥҥэ дии. Наһаа үчүгэй. Хас киэһэ аайы онно чүмэчигэ олорон хабыс хараҥаҕа бу бүгүҥҥү күммүт хайдах аастаныы диэҥит кэпсэтэҕэй тигин дии лааҕырга. Бу отон Орленок лааҕыр биһиги аһаҕыттан баар буолла дии. Оскуолаҕа сылдьан эмиэ Орленок диэн баар. Биһиги төрөппүттэрбит Төрөппүттэрбит саҕаттан баар. Онон эһиги олох бу бастыҥтан бастыҥ оҕолор ахсааннарыгар киирэн талыллан барбыккыт олус диэн үчүгэй. Оттон эһиги ханнык предмети бэйэҕит сөбүлүүгүтүй кыргыттар уонна билигин бу дьаһаҥа үөрэх дьыла саҕаланна дии. Ханнык куруһуокка сылдьан саҕалаатыгытый? Танцевальныйга сылдьар этибит бастакы класстан. Легкая атлетика, многоборьенан дьарыктанабыт. Оттон ханнык урок сөбүлүүбүт? Ханнык предмети ордук сөбүлүүгүт? Математиканы сөбүлүүбүн, физкультураны, уонна ото бары үчүгэйдэр. Ото инникитин туох идэтин баһылыаххытын баҕараҕытый ол туһунан докуйдаабыккыт дуо? Тугунан дьарыктанахпын баҕарабын. Милана, Ханнык үлэҕэ? Туох буолуоххун баҕараҕыный диэн? Сөйлөппүн. Өссө баһаарына иликкин дии. Токуйдуһу дьаан да. Андрей холору туох буолуоххун баҕараҕын инникитин? Билбэтим мин садаанын толкуйдуу иликпин. Андрей булаана маннык били спорт хайысхатыгар олус сыстыгаһа дьарыктаммыта биллэр дии ити эттин дии маҥнайгы класстан тустуунан дьарыктаммытым диэн. Оннук курдук эн оттон бу спорт хайысхатыгар эмиэ үчүгэйдик дьарыктанан, доруобуйаҕын көрүнэн, наһаа үчүгэйдик үөрэнэргэр баҕарабыт сөп, Андрей. Онтон дьэ бу спорт эйиэхэ тугу биэрэрий? Холобура эн өйдөбүлгэр хайдаҕай спорт диэн? Туох диэххэ Ыалдьыбаккын, диэбэт да спортан дьарыктанар буоллаххына, бэйэҕин кыанаҕын. Бэйэм кыанар буолааччым. Уонна суойбаппын хайааппын. Сылайан хаалбаккын ээ кырдьык дии. Уонна бу киһи эрэллээх буолар буллаҕа дии. Оннук курдук эһиэхэ эрэллээх, тирэхтээх буоларгытыгар баҕарабыт. Үөрэххитигэр кытаатын ситиһиини баҕарабыт. Оннуттан бу курдук өрөспүүбүлүкэҕэ бастыҥ үөрэнээччилэр буолаҥҥыт үүнүн сайдын диэммит баҕарабыт. Онуттан түгэнинэн туһанан бу күөх экранынан дьоҥҥут сэргэҕит төрөппүттэргэ көрө аҕай олорор буолуохтаахтар бу Хаҥалас улууһуттан. Баҕар ким эмит эҕэрдэ тиэрдиэн баҕарара буолуо биир тылынан. Мамалахпар. Оннук ха. Мамалахпар привет эбэлэхпэр эмиэ олох көрөн аҕай олоруохтаахтар. Ябыттар эмиэ. Көрөн үөрбүттэрэ буолуо дьөппөннөргө итиистиҥ эҕэрдэ, уруй-айхал буолуохтун өрүү маннык сайдыылаах буолуҥ, өрүү ото биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэр сыдьаарыҥ бу студияҕа, уонна өрүү даҕаны республика олохтоохтору маннык курдук ситиһиилэргитинэн үөрдүҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабыт тиэрдэбит. Саҥа чааска көрсүөхпүт күндү көрөөччүлэр. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар бука бары көрөөччүлэрбитигэр аламай күн сыламынан үтүө сарсыарданан буолуохтун. Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун бука бары киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, биһиги таптыыр көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар саҥа күҥҥэ эһиги кытта бииргэ буолабыт. Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕа балаҕан ыйын буолбатах, бэлиэр алтынньы иккис күнүгэр үктэннибит. Ол курдук дьэттон көмүс күһүммүт күлүмүрдээн аастар ааһан иһэр, отто бириэмэ барар буллаҕа дии, бириэмэ олус түргэнник ааһар, ону эһиги куоттарбаккаҕыт хас хатыламмат күнү эһиги үөрэ-көтө көрсөҥҥүт туох баар сыалгытын, соруккутун, булааҥҥытын барытын ситиһэргитигэр уонна бэйэҕититтэн тулалыыр эйгэтиттэн барытыттан дуоһуйууну эрэ ылаҥҥыт, сүрэх этэринэн, сүрэх сөбүлүүрүнэн олус диэн астыктык сылдьаргытыгар баҕарабыт. Төһө да күн суох буоллун, халлааммытыгар былыт сабыллан турдар, биһиги күммүт испитигэр баар буолуохтаах. Биһиги испитигэр баар күммүтүн үчүгэйдик сандаардыахха, оччоҕуна хайаан даҕаны тулабыт сырдык өҥүнэн туолууга. Оттон дьэ бүгүҥҥү күн туһунан билсэр буоллахха, бүгүн уролог быраастар күннэрэ бэлиэтинэр эбит. Быраастар диэн оттон кырдьык үрүҥ халааттаах аанньалларбыт буоллахтара. Түгэнинэн туһанан биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит идэлээх бырааһынньыкытынан. Итиэннэ орто анал үөрэхтээһин күнэ бүгүн эмиэ бэлиэтэнэр эбит. Маныаха аһыы утаҕы утары охсуһар күн эмиэ бүгүн бэлиэтэнэр. Онон дьэ бүгүн олус диэн суолталаах уонна бу элбэх бэлиэлээх күн. Ону таһынан эмиэ араас туохтар бааллар дии. Бу күҥҥэ анаммыт араас бэлиэ түгэннэр элбэхтэр эбит. Ол курдук электроннай почта бүгүн үөскээбит эбит. Бу күҥҥэ хас таһылыннара түгэр, ото электроннай почтанан туох баар докумуон үлэтин барытын толорор булахпыт. Саамай оннук бөҕө буллаҕа дьоттон бу билигин саамай туттар тэрилбит, саамай туттар бу ситиммит буолар буллаҕа дии. Бу манан барыта биһиги үлэбит саҕыллар уоннаттан туох бар дьыала-куолу тиэппитин курдук барыта ол нөҥүө ааһар. Итиэннэ бүгүн тыа хаһаайыстыбатыгар туттуллар кыыллар күннэрэ. Олор ахсааныгар оттот биһиги хороҕор муостаахтарбыт, сыспай сиэллээхтэрбит, уон ото көтөрдөрбүт, сибиинньэлэрбит барыта киирэллэр буоллаҕа дии. Кырдьык оттон тыа сирэ барахсан маннык кыыллаах дьиэ кыылларынан толору буоллаҕына хайаан даҕаны уйгулаах буолар. Эһиги кыылларга төрүү доруобай буоллуннар, өрүү быйаҥы аҕаллыннар диэн биһиги баҕарабыт. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит бу бүгүн Сахабыт сиригэр уонна Дьокуускай куораппытыгар күн-дьыл туругун хайдах буоларын истиэҕиҥ. Оттон тымныйдар тымныйар дииллэр, хаһа бу кыстык хаарбыт түһүө диэн сабаҕалыыллар. Дьэрэ, истиэҕин хайдах күн-дьыл буоларый? Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы итиэннэ 2 градус сылаас этэ, күнүһүн 1-4 градус сылаас буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 8 итиэннэ 1 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда нуул этэ, күнүһүн 5 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү-Бүлүү улуустарыгар 2-4 градус сылаас буоллаҕына, күнүһүн 2-5 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 2-5, күнүһүн 2-7 градус сылаас. Халыман-Дигир улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан сорох сиринэн 1 градус тымныы, сорох сиринэн 11 градус тымныы эбит. Онтон күнүһүн нуул, онтон сорох сиринэн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьааҥы улуустарыгар 13-6, күнүһүн 8-4 градус тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга 9-3, онтон күнүһүн 2-4 градус тымныы буолуоҕа диэн этэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 739 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 3-5 градус сылаас буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дьэ бу курдук көмүс күһүммүт элээрэн ааһан эрэр осколон эйиэхэ көмүс күһүн тугу бэлэхтээтэ? Хайдах асты? Наһаа үчүгэйдик ото ааһа илик билигин өссө даҕаны бара турар мин күһүнү наһаа таптыыбын баар күһүн төрөөбүт киһи буоларым быһыытынан буолуо дии отон күһүнү сөбүлүүр дьоннор оттон иһин элбэхпит быһылаах ол да Мин эмиэ күһүн төрөөбүтүм дии бу сайыны ордороллор үксүлэрэ оттон күһүн эмиэ үчүгэй күндү доҕоттор күһүн эмиэ сыаналыахха наада айылҕа муҥуттаан саамай киэркэйэн турар кэмэ диэн этэллэр оннук Сөп, дьэ бу түгэҥҥэ биһиги сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннарга болҕомтобутун ууруохха. Үтүө сырдынан эфирге сонуннары көрөҕүт. Үүнэр сылга национальнай бырайыак үбүлээһинин үрдэтиэхтэрэ. Уопсайа 19 бырайыакка 5 триллионтан тахса сууманы ороскуоттуур былааннаахтар. Маны сэргэ кэлэр 2026-27 сылларга эмиэ үрдэтэр, үгүөрү үбү көрөр былааннаахтар. 2025 сылга үп министиэрстибэтэ дьиэ кэргэн, ыччат уонна оҕо диэн национальнай бырайыактарга ордук элбэх үбү тыырыахтара. Дьон олоҕун тупсарарга, доруобуйаҕа анаммыт бырайыактарга эмиэ улахан суумманы угуохтара. Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогика коллеһын салаалара Анаабыр уонна Ленскэй оройуоннарыгар арылыннылар. Анаабырга 10 бүддьүөт миэстэтигэр уһуйаан иитээччитэ буолуон баҕалаахтары үөрэтэллэр. Ленскэйгэ 15 баҕалааҕы сүүмэрдээн алын сүһүөх учуутала оҥоруохтара. Бүлүүтээҕи педагогика коллеһа маннык салаалары атын улуустарга эмиэ арыйар былааннаах. Анаабыр уонна Ленскэй оройуоннарыгар бэйэтин отделениеларын арыйтыыр. Анаабырга биһиги 10 оҕону дошкольнай воспитателларга ыллыбыт уонна Ленскайга 15 оҕону алын кылаас учууталларын бэлэмнээһиҥҥэ ыллыбыт. Манна онтон биллэн турар бу улуустар бэйэлэрин үрдүк таһымнаах квалификациялаах учууталлара үөрэтиэхтэрэ, ону таһынан биһи колледжпытыттан эмиэ учууталлар баран үөрэтиэхтэрэ кинилэри. Учуутал үрдүк аатыгар анаммыт тэрээһиннэри Саха сирин үрдүнэн киэҥ далааһыннаахтык ыытыахтара. Ол иитинэн учууталлар династияларыгар анаммыт быыстапканы Россия мин историям түмэлгэ арыйдылар. Өр сылларга кэнчээри ыччат иитиитигэр сыралаһан үлэлээбит дьон. Итиэннэ кинилэр идэлэрин утумнаабыт оҕолоро сиэттэрэ мустан Үөрэх министрин Нюргуна Соколованы кытта көрсөн кэпсэттилэр. Турбут быыстапканы сэргии көрдүлэр. Манна барыта Саха сирин Хүрбэ түөрт династиятын туһунан экспозиция турда. Хас биирдии бу педагогическай стажтарын ааҕан туран уонна хас биирдии кыттыылаахтары ааҕан тураммыт биһиги бүгүн быыстапкаҕа көрдөрөбүт сөп. Педагогическай династиялар тустарынан кэпсэтиини ыыттыбыт уонна биһиги бу профессиональнай күрэхтэргэ кыттыбыт педагогтарбытын кытта көрсүһүү эдэр көлүөнэ педагогтарбытын кытта уоннаттан педагог буола соруммут устудьуоннарбытын кытта уонна психолого-педагогическай класстар үөрэнээччилэрин кытта көрсүһүүнү тэрийдибит. Аан дойдуга аҕам саастаахтар күннэрин көрсө Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар уһун үйэлэниигэ туһуламмыт республикатааҕы форуму тэрийэн ыыттылар. Манна Илин эҥэр улуустарыттан Тааттаттан, Амматтан, Уус Алдантан, Чурапчыттан уонна Томпоттон 200-тэн тахса көхтөөх бэтэрээн кэлэн кытынна. Күн бастакы аҥаарыгар ыҥырыылаах ыалдьыттары кытары төгүрүк остуол тула киэҥ кэпсэтии таҕыста. Салгыы бөлөхтөрүнэн арахсан Майа сэлиэнньэтин үлэ бэтэрээннэригэр сылдьан ирэ-хоро сэһэргэһэн санаа атастастылар. Маны сэргэ Майатааҕы үһүс көлүөнэ оскуолатын маастар-кылааһыгар сырыттылар, эҕэрдэ кэнсиэри көрдүлэр. Манна биһиги дакылаат иһиттибит, улуустар председателлэрэ уступайдаатылар. Аҕам хаастаах дьоннорго хайдах олохторун-дьаһахтарын чэпчэтэр туһунан уонна салгыы кинилэри хайдах дьарыктыыр туһунан. Манна активная, нууччалыы эттэххэ активное долголетие диэн бу программабыт үлэтин туһунан кэпсэттибит. Элбэх этиилэр киирдилэр, тэрээһиннэр буола тураллар. Саха сирин үөрэнээччилэрэ улуу нуучча поэта Александр Пушкин төрөөбүтэ 225 сылыгар аналлаах бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыһыахтарын сөп. Оскуола оҕолоро талааннарын, сатабылларын көрдөрөн поэт айымньытыгар олоҕурбут туруорууну көрдөрүөхтэрин эбэтэр хоһооннорун доргуччу ааҕыахтарын сөп. Ону сэргэ айымньы геройдарын уруһуйдаан культура для школьников .рф сайтка ыытыахтарын сөп. Үмүк күн үтүө сонуннаах буоллун көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа да. Эчи кэрэтин, эчи наранын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирная компания. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн чахчы даҕаны үүммүт күн күндү, кэлбит күн кэрэ буолар. Маныаха бу кэрэ күммүтүн биһиги олус туһалаахтык атаарарбытыгар гороскоптарбыт сүбэлэрэ, ыйыылара, этиилэрэ олус көмөлөөх буолаллар. Ол иһин биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан саамай көһүтэр рубрикаҕытын гороскоп сүбэтин таһаарабыт. Хой бэлэлэхтэр сүрүн сыалларгын сарсыардаттан ситис, күүстээх санааҥ күүппэтэхтэ мэһэйдэри кыайарга көмө буолуо. Бүгүҥҥү күн үп өттүгэр үтүө сонуннары аҕалыа. Оҕус, бүгүҥҥү күн олус таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буолуо. Санааҕар көстүбэт күүс эбиллиэ, туруорбут сыалларгын барытын ситиһиэҥ, тулалыыр дьоҥҥун сөхтөрүөҥ. Игирэлэр, бүгүҥҥү күнү мүччү тутума, урут ситиспэтэҕи тиһэҕэр тириэрдэргэ сөптөөх күн үүммүт. Барыстаах этиилэр киириэхтэрэ, үп өттүгэр үөрүү тосхойуо. Араак бэлиэлээхтэр хара маҥнайгыттан барыта табыллыа суоҕун сөп, ол эрэн санааҕын түһэрбэккэ, инниҥ хоту баран ис. Кырдьаҕастан сүбэтин, эдэртэн эрчимин ыларгын умнума. Саҥа үөскээбит санаалар үтүө түмүктээх буолуохтара. Хахай, үлэҕэ-үөрэххэ аналлаах күн үүммүт, өр кыаллыбатах соруктары кыайыаҥ, күн ортото элбэх алтыһыы күүтэр. Үтүө санааҥ, көтөр кынатыҥ буоларын умнума. Кыыс, олоххор саҥа сүүрээн киллэриэххин баҕарыаҥ, бэйэҥ да билбэккинэ элбэҕи кыайыаҥ, ситиһиэҥ. Энчиэстээх майгыҥ ситиһии кэлэригэр көмө буолуо, үлэҕэр үрдээһин күүтэр. Ыйааһын, дьыалаларгын хара сарсыардаттан ситиһэ сатаа, элбэҕи кыайыаххын сөп, ол эрэн хас да дьыаланы бииргэ оҥоро сатаама. Сорох ыйааһын бэлиэлээхтэри үп үрдээһинэ күүтэр. Скорпион, сүрүн дьыалаларгын сарсыардаттан ситис диэн сулустар сүбэлииллэр. Эппиэтинэстээх быһаарыныы ылынарга сөптөөх күн үүммүт. Чугас дьоҥҥуттан көмөтө күүт. Охчут бэлиэлээхтэр ылсыбытыҥ барыта табыллан иһэр, эйиэхэ саҥа күүс, эрэл үөскээбит. Чугас дьоҥҥор болҕомтото уур. Чубуку, бэйэҕэр элбэх сүгэһэри ылыныма, эйигиттэн тутулуга суох уларыйыылар буолуохтара. Мөккүөртэн ыраах туттуна сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн, үөрүүлээх түгэннэр тосхойуохтара, бу күнү мүччү тутума, уруккуттан былааннаабыт дьыалаларгын түмүктүүргэ табыгастаах күн үүммүт. Балыктар, сарсыардаттан санааҥ көтөҕүллүө, соруктаргын мунньубакка тута оҥорон ис. Тугу эрэ саҥаны атыылаһарга сөптөөх күн. Сулустар сүбэлэрэ үгүс көрөөччүгэ сирдьит сулус кэриэтэлэр. Онон дьэ бу сүбэлэри хайаан даҕаны тус кутугар туһаныҥ диэн биһиэхэ эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна кырдьык киһи бэйэтин өйө, сүрэҕэ этэринэн сырыттаҕына барыта үчүгэй буолааччы. Ото бу гороскоп сүбэтин көмө курдук ылыныахха наада, оното бэйэҕэ эрэллээх буолуохха наада. О, дьэ, случайно телевидение уһуллар буоллум. Саҥа күнүнэн бука барыгытын эҕэрдэлиибин, одноклассниктарбын, однокурсницаларбын, биир хоско олорбут дьүөгэлэрбин, аймахтарбын, Москваҕа олорор аймахтарбын эмиэ эҕэрдэлиибин. Саҥа күн эһиэхэ ситиһиини эрэ аҕаллын. Үмүт үтүө сарсыарданан Саха сиригэр бардыгар уруй-айхал. Баргытыгар саҥа күннэн эҕэрдэ! Ситиһиилээх күн буоллун, барыта үчүгэй буоллун, барыта табылыннын. Аһа, оҕолорбор эмиэ барыта табыллыылаах күн буоллун, доҕотторбор. Бар дьоммор, барыгытыгар махтал, барыгытын таптыыбын, күүскэ! Саҥа күннэр барыгытар ситиһиилээх, таһаарыылаах күн буолла. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, барыгытыгар баҕарыам этэ үчүгэйдик бу күнү атаараргытыгар. Онно эҕэрдэбин тириэрдиэхпин баарабын мин оҕолорбор. Масик, Света! Саҥа үүммүт күнүнэн барыларын эҕэрдэлиибин уонна бу кырдьаҕастар күннэринэн Бары хаастаах дьоннору эҕэрдэлиибин, бары доруобай, дьоллоохтук сылдьыҥ. Үтүө сарсыарданан барыгытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү. Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо, мин эһигини барыгытын бу үүммүт саҥа ыйынан эҕэрдэлиибин уонна сотору бу буолаары туран буолаары турар учуутал күнүнэн бэйэм коллегаларбын, бииргэ үлэлээбиттэрбин, Эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Барыгытыгар дьолу, соргуну, ситиһиилээх буолун. Үтүө күннэн. Күндү доҕотторбор, ийэбэр, эһээбэр, Ньурбаҕа барыбарга привет тириэрдин. Үтүө сарсыарданан, барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Наһаа үчүгэй маннык дьон мичээрин көрөр, саҥа күнүнэн бука бары көрөөччүлэргэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэрин истэр. Өрүү да маннык буоллун, бука бары үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыахха. Ото биһи быһа эпииргэ үлэлии турабыт, аан ситим нүөмэрдээхпит. Бу нүөмэргэ эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Биһиги бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэм турабыт. Олортон биирдэстэрин бу түгэҥҥэ ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ, биһиэхэ наһаа үчүгэй эҕэрдэ көтөн кэллэ. Күндүтүк саныыр кэргэммин, аҕабытын, бырааппытын, убайбытын, таайбытын, Бүлүү улууһун олохтооҕун Акимов Александр Яковлевыһы Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ диэн үрдүк аат иҥэриллибитинэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Өссө да өр сылларга чэгиэн-чэбдик сырыт, муударай өйгүн-санааҕын бар дьоҥҥор тиэрдэ тур, эдэр ыччаккар үтүө холобур буол диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Эҕэрдэни кытта кэргэниҥ Наталья Августовна, оҕолоруҥ, бииргэ төрөөбүттэриҥ Дьокуускайтан, Москваттан, Бүлүүттэн, Илбэҥэттэн, Акимовтар, Сидоровтар, Ивановтар, Калачевтар, итиэннэ Тимофеевтар Дьокуускайтан уонна Дианалаах дьиэ кэргэннэрэ диэн суруйаллар. Наһаа үчүгэй эҕэрдэ, онотон тус бэйэбит эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт, убаастабыллаах биһиги ытыктыыр киһибитигэр дьолу-соргуну, өссө даҕаны айымньылаах үлэни, сырдыгы, кэрэни, үтүөнү баҕарабыт. Олус үчүгэй. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит күндү көрөөччүлэрбит эһиги истиҥ тыллаах эҕэрдэлэргитин ыытаарын, суруйаарын бириэмэ көһүннэҕинэ хайаатар даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит. Онтон дьэ Халыма федеральнай трассаҕа Уют уонна Нал диэн кафелар үлэлииллэр. Манна араас тутуу сыллата эбиллэн оҥоһуллар өҥө элбээн иһэр күннэтэ баанньык, таҥас сууйар, ыалдьыт хонон өрөөн ааһар дьиэтэ. Итиэннэ манна Саха дьоно ынаҕа, сылгыта, хотонноох балаҕана, кыыллар-көтөрдөр чуучулалара баар ретро мусуойдаах эбит. Дьэ, онно сылдьыбыт эрэ киһи сөҕөн тахсар уонна бу араас дойдуттан кэлбит омук дьоно эмиэ сөҕөн-махтайан ааһар сирдэрэ. Күн отыр эмискэ манна бу түмэлгэ киирэн баран киһи дьигис гынар олох киһиэхэ майгынныыр чучулалар бааллар. Бу манна эмиэ нал диэн аһыыр сир баар түмэлэ астык. Иван Иванович, тугу кэпсиир түмэлий, дьоҕус түмэл? Бу хотун төҥүлү архаа түөр кэлэн турабыт биһиги. Онно буоллаҕына бу туох эбит Урукку өттүгэр буоллаҕына бу барыта күөл эбит. Итини көрдөр эрэ. Ол барыта күөл эбит. Онно буоллаҕына тула барыта күөл эбит. Инньэ гынан буоллаҕына бу манна бу сыыр анныгар буоллаҕына налыы сир баар эбит. Били сир бээтинэн бар буоллаа дии. Ол иһин бу дойдуну нал диэбиттэр. Налыы сир иһин нал диэбиттэр бөттүн. Алаас бөттүн. Онно биһиги КПХ бараммыт били аатынан, наһаа бэйэтин аатынан нал, нал диэн ааттыыбыт, аттаатыбыт, аттаабыппыт. Онтон бу историябытын эмиэ саха олоҕун кэрэһэлиир оҥоһуктар буолаллар. Холобура бу чучулалар уонна бу эргэ маллар, били былыргы маллар буллаа дии, саха былыргы маллара. Онон оттон бу кинини биһиитин иһин биир киирэн Бэйэбит да дьоммут ыйыталлар уонна тем более туристар уонна били ааһар дьоннор туох тыыннаах хааннаах олорор дьоҥҥутуй диэн урут ыйыталлар этэ. Онон кэпсииринниттэн былыргы олохпутун били былыргы олоҕу көрдөрө сатаан манныгы туруорбуппут. Онтон буллаана бу сахалыы барыта сахалыы банна бу холобура Ити көрдөрөр оҥоһуктар бата сахалыылар уонна саха ынахтара. Саха ынахтарын чучелалары тураллар. Бу дьиҥнээх саха ынахтара маннык бээгэй кыра уонна били аҕыйах үүттээх гынан баран үчүгэй курдук үүттээх дииллэр дии. Ну кытта бу бизи дьиэтээҕи кууруссалар иин диэбит курдук көрдөрбүппүт. Онтон бу өттүгэр буоллаҕына Бу биһиги кыыллар буоллахтара дии. Маны буоллаҕына мин туох диэн сыаналыы этэбин холобура оҕолор иҥин билигин биһи оҕолорбут кыылы-сүөлү туохха зоопарка көрүөхтэрин сөп уонна бэйэлэрэ маннык айаннаан иһэн иҥин Тоопсайынан көрбөт буоллахтара дии. Ону буоллаҕына бу дьоннору кэлэн маны бу маннык, бу маннык диэн көрдөрүөхтэрэ диэн сыаллаах соруктаах, онно то маннык үөскүүллэр диэн биһиэхэ маннык кыыллар бааллар диэн токуйдаах чучелалары оҥотторбутум. Маны оҥорбут киһим киһим бу билигин бу Федоров Рустан диэн Намҥа үлэлиир музейга кини мин көрдөһүүбүн наар аккаастаабат. Оннуттан бэйэбит били барыта баар буолбатах буолла ити холобура чучула тириитэ эгин диэбит курдук. Онно эрдэттэн былааннаахтым миэхэ бу наада этэ, ону хантан эрэ булуохха наада этэ. Ону кини оттон бэйэтэ сыһыаннааҕын быһыытынан ити чучула оҥорорун быһыытынан хороҕо предлагайдыыллар эбит, сороҕор оттон мин бэйэм эмиэ Дэлби көрдүүбүн, билэр дьоннордоохпун, олор иин атылыыллар. Онон оҥоһуллар. А бу чучеларбыт барыта били дьиҥнээх туохтаҕына оҥоһуу искусственный Ааны буолбатах да? буолбатах. Итиннэ туохта тириигин атын суох бэйэтин барыта бэйэлэрин натуральнай тириилэрэ. Көрүнэ көрүнэ бу холобура кырдьаҕаһы дии ол онно эмиэ тыа кытыытыгар турар диэн саһыл диэн куобах диэн бөрөлөр тайах Уонна олох барыта бар. Бу барыта маннык кыылы баҕарабын диэбитин эбэтэр туох билэ в наличии туох баарына диэбитин. Аата холобуран били түбэһэ түһэҕин буоллаа дии или бэтэр билэр дьоннор маны предлагайдылар ааһан иһэр дьоннор хороҕо предлагайдылар булчуттар игин миэхэ оннуктаахпын ону хайдах хайыаххыный диэн нөксө атыы буоллаҕа Сөп, наһаа үчүгэй. Онутан бу аһыыр сирбит таһыгар эмиэ үрдээ сүүрдүк ити күрэххэ оҥоһуллубут оҥоһуктар, мас оҥоһуктар дии киэргэтэллэр. Ону эмиэ да дьоннор кэлэн үөрэр-көтөр буолтаахтар. Мин эмиэ манна сылдьыбытым, көрбүтүм. Ону кыһынын история дойдута буоларбыт да вот көс дии. Ону эмиэ дьону үөрдэргин ол син хэбилигин балаакты. Үөрэр тоқуанақ болуйоттон қоймой жардааҕар. Онон этэҥҥэ эрэ буолар киһи этэҥҥэ эрэ буолуоххайыҥ бары. Туохтан иилаҕын холобура эйигин туох маннык манныкка кынаттыырый сирдиирий? Билбэтим оттон мин били аммасынан хайда эрэ бу кафеҕа ырытыннар диэх курдук токкутур буоллаан дии ол гынан баран онтукайа кыайбат миэхэ миэхэ буоллааны дьон интириэһигин просто дьоҥҥо үтүөнү били тэргэ диэри билиини биэрэр инниттэн ол инниттэн буллааччы. Онно бэйэн элбэҕи үөрэтэҕин эбит, оказывается, били историяны да үөрэтэҕин, онно оттон вообще төгүрүччү сим эрудированный буолуоххун наада буллаа. Манна оҥорор инниттэн онно хантан тугу хантан кэллэ тугу ону ылыахтаахпыный диэбит курдук иһин биир үөрэтэн баалар буллааччы. Благо онно билигин барыта материал баар була ютубунан иҥин диэбит курдук. Баҕарбытын этэргэ да барыта баар. Просто баҕаһана Оннуттан, конечно, үп хаччынан. Дьэ, онтон кэлбит эрэ киһи барытын көрөр, кэрэхсии көрөр уонна эмиэ чахчы билэ олох хахха ыалыттан хаҕалаан бу били дьиэ иһэ таһа онтон олох тыйыс ойуурга кэлэр эмиэ астык өссө кэҥэтэр иин былаан бар дуо эбэтэр буолуоту. Ато улахан Барыта баар дии Барыта баар курдук дии билигин. Мантайгын билигин аны оҥорон оҥорон баран первичныйын оҥорон баран уже бэрийэ туппахтыы сэргэхситэ туруоххун наада курдук. Ремонну туруоххун наада киһи илиитэ арахсан хааллаҕына этэргэ диэри иһин биир туох патер келер буллаа диэбит. Ону маны чөлүгэр түһэрэ сатыаххын наада били кыах баарынан диэбит курдук тур материал баарынан. Отонук өр турдун, элбэх дьон болҕомтону тартын, онтон хаамай сүрүнэ дьоҥҥо туһалаах уонна билиилээх буоллун ити эпики курдук. Онтон төрөппүттэр гин манна кэлэр булаххытына ити оҕолоргутугар эмиэ кэпсээҥ, бу маннык холбура кыыллар бааллар, бу маннык олорбуттара, чэйдэрин бу маннык чайник оргуппуттара инде курдук холбура дии. Худургу даҕаны ардыгар олох киһиэхэ күүскэ көмөлөһөр. Үтүө күнү баҕарабыт хас биирдии көрөөччүбүтүгэр ситиһиилээх күн буоллун. Сотору кэминэн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар Айыыһыт алҕаабыт алгыстаах Амма сиригэр төрдүс төгүлүн ыытыллыбыт Арыыга бырайыагы куоттарыма! Арыыга бырайыак Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньатыгар сотору кэминэн тахсыаҕа. Дьэ бу курдук бу сайын Амма улууһун Болугур сэлиэнньэтигэр тиийэн арыыга бырайыак уһуллубута уонна бу хас да түүннээх-күннээх тургутууну ааспыт дьон бэйэлэрин хайдах сылдьыбыттарын илэ харахпытынан көрүөхпүт турдаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, онон дьаарыыга бырайыга хайаан даҕаны көрөөрүҥ. Оттон бу түгэҥҥэ биһиги аан ситимҥэ кэлбит иһитиннэриилэрбитигэр киириэххэйиҥ. Ол курдук, Мэҥэ Хаҥаластан сүрдээх үчүгэй хаартыскалаах иһитиннэрии кэллэ. Хайыһар сезона саҕаланна. Ол курдук Хаптаҕай орто оскуолатын хайыһардьыттара сезон аһыллыытыгар ситиһиилээхтик кытыннылар. Хайыһар секциятын энтузиаст-педагог Зыков Прокопий Игнатьевич салайар. Быйылгы үөрэх дьылыгар хайыһардьыт оҕолорго ситиһиини баҕарабыт диэн суруйаллар. Өссө биир эҕэрдэ кэллэ. Үөһээ Бүлүү күүлэтиттэн диэбиттэр, Бүлүү күүлэтиттэн төрүттээх билигин Нам улууһугар олорор Гаврильев Василий Васильевиһы бүгүҥҥү 67 сааһын туолбут өрөгөйдөөх күнүнэн эҕэрдэ, эҕэрдэни кытта Мэхээлэ диэн ааттаах истээччибит, көрөөччүбүт суруйар. Бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт, бииргэ буоларын. Үтүө сырдынан эфирге сонуннары көрөҕүт. Үүнэр сылга национальнай бырайыак үбүлээһинин үрдэтиэхтэрэ. Уопсайа 19 бырайыакка 5 триллионтан тахса сууманы ороскуоттуур былааннаахтар. Маны сэргэ кэлэр 2026-27 сылларга эмиэ үрдэтэр, үгүөрү үбү көрөр былааннаахтар. 2025 сылга үп министиэрстибэтэ дьиэ кэргэн, ыччат уонна оҕо диэн национальнай бырайыактарга ордук элбэх үбү тыырыахтара. Дьон олоҕун тупсарарга, доруобуйаҕа анаммыт бырайыактарга эмиэ улахан суумманы угуохтара. Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогика коллеһын салаалара Анаабыр уонна Ленскэй оройуоннарыгар арылыннылар. Анаабырга 10 бүддьүөт миэстэтигэр уһуйаан иитээччитэ буолуох буолуон баҕалаахтары үөрэтэллэр. Ленскэйгэ 15 баҕалааҕы сүүмэрдээн алын сүһүөх учуутала оҥоруохтара. Бүлүүтээҕи педагогика коллеһа маннык салаалары атын улуустарга эмиэ арыйар былааннаах. Анаабыр уонна Ленскэй оройуоннарыгар бэйэтин отделениеларын арыйтыыр. Анаабырга биһиги 10 оҕону дошкольнай воспитателларга ыллыбыт уонна Ленскайга 15 оҕону алын кылаас учууталларын бэлэмнээһиҥҥэ ыллыбыт. Манна онтон биллэн турар бу улуустар бэйэлэрин үрдүк таһымнаах квалификациялаах учууталлара үөрэтиэхтэрэ, ону таһынан биһи колледжпытыттан эмиэ учууталлар баран үөрэтиэхтэрэ кинилэри. Учуутал үрдүк аатыгар анаммыт тэрээһиннэри Саха сирин үрдүнэн киэҥ далааһыннаахтык ыытыахтара. Ол иитинэн учууталлар династияларыгар анаммыт быыстапканы Россия мин историям түмэлгэ арыйдылар. Өр сылларга кэнчээри ыччат иитиитигэр сыралаһан үлэлээбит дьон. Итиэннэ кинилэр идэлэрин утумнаабыт оҕолоро сиэттэрэ мустан үөрэх министрин Нюргуна Соколованы кытта көрсөн кэпсэттилэр. Турбут быыстапканы сэргии көрдүлэр. Манна барыта Саха сирин Хүрбэ түөрт династиятын туһунан экспозиция турда. Хас биирдии бу педагогическай стажтарын ааҕан туран уонна хас биирдии кыттыылаахтары ааҕан тураммыт биһиги бүгүн быыстапкаҕа көрдөрөбүт. Педагогическай династиялар тустарынан кэпсэтиини ыыттыбыт уонна биһиги бу профессиональнай күрэхтэргэ кыттыбыт педагогтарбытын кытта көрсүһүү эдэр көлүөнэ педагогтарбытын кытта уоннаттан педагог буола соруммут устудьуоннарбытын кытта уонна психолого-педагогическай класстар үөрэнээччилэрин кытта көрсүһүүнү тэрийдибит. Аан дойдуга аҕам саастаахтар күннэрин көрсө Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар уһун үйэлэниигэ туһуламмыт республикатааҕы форуму тэрийэн ыыттылар. Манна Илин эҥэр улуустарыттан Тааттаттан, Амматтан, Уус Алдантан, Чурапчыттан уонна Томпоттон 200-тэн тахса көхтөөх бэтэрээн кэлэн кытынна. Күн бастакы аҥаарыгар ыҥырыылаах ыалдьыттары кытары төгүрүк остуол тула киэҥ кэпсэтии таҕыста. Салгыы бөлөхтөрүнэн арахсан Майа сэлиэнньэтин үлэ бэтэрээннэригэр сылдьан ирэ-хоро сэһэргэһэн санаа атастастылар. Маны сэргэ Майатааҕы үһүс көлүөнэ оскуолатын маастар-кылааһыгар сырыттылар, эҕэрдэ кэнсиэри көрдүлэр. Манна биһиги дакылаат иһиттибит, улуустар председателлэрэ уступайдаатылар. Аҕам саастаах дьоннорго хайдах олохторун-дьаһахтарын чэпчэтэр туһунан уонна салгыы кинилэри хайдах дьарыктыыр туһунан. Манна активная, нууччалыы эттэххэ активное долголетие диэн бу программабыт үлэтин туһунан кэпсэттибит. Элбэх этиилэр киирдилэр, тэрээһиннэр буола тураллар. Саха сирин үөрэнээччилэрэ улуу нуучча поэта Александр Пушкин төрөөбүтэ 225 сылыгар аналлаах бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыһыахтарын сөп. Оскуола оҕолоро талааннарын, сатабылларын көрдөрөн поэт айымньытыгар олоҕурбут туруорууну көрдөрүөхтэрин эбэтэр хоһооннорун доргуччу ааҕыахтарын сөп. Ону сэргэ айымньы геройдарын уруһуйдаан культура для школьников .рф сайтка ыытыахтарын сөп. Үмүк күн үтүө сонуннаах буоллун көрсүөххэ диэри. Киһи күннээҕи олоҕо эриэ-дэхси буолбат. Хайаан даҕаны үгүс элбэх кыһалҕалар, таайыллыбатах таабырыннар биһигини сирдииллэр. Онуоха дьэ сокуон өттүттэн хайдах харысхаллаах буолабытый? Бүгүҥҥү кэрэ күҥҥэ эһиэхэ анаан туох баар ыйытыыларга хоруйдуу кэллэ биһиги саҥа күммүт солбуллубат юриһа Тихон Дормидонтов. Үтүө сарданна. Үтүө сарданна. Ыла эйиэхэ биэрэбит. Алтынньы бастакы күнүттэн буоларын курдук эмиэ саҥа дьон туһатыгар анаммыт сокуоннарбыт эмиэ киирэн саҕалыыллар. Ол курдук сылын ахсын буоларын курдук алтынньы бастакы күнүттэн күһүҥҥү биһиги сэбилэниилээх күүстэрбитигэр күһүҥҥү призыв буолар. Бу призыв ахсынньы 31 күнүгэр дылы буолуоҕа. Онтон ураты тыйыс айылҕалаах хотугу улуустарга бу күһүҥҥү ыҥырыы сэтинньи бастакы күнүттэн бу ахсынньы 31 күнүгэр дылы буолуоҕа. Салгыы АСАГА боппуруостарыгар билигин дьэ ити страховка массыынабыт тимир көлөбүт страховкатыгар билигин биир кэлим система үлэтигэр киириэҕэ. Ол курдук араас элбэх страховкалыыр тэрилтэлэр бээлэринэр систиэмэлэригэр итинни үлэлээн кэлбит буоллахтарына билигин автоматизированная система страхования диэн баар буолар. Онно хас биирдии киһи личнай кабинетыгар киирэн бу дьэ ханнык страховкаламмытын, ханнык массыыната страховкалааҕын, бу баала холобура ити бонус-малус игин диэн ити страховка хууматыгар быһаччы дьайар индекстэр бааллар. Ону игин дьэ барытын көрөн, туох эбит сыыһа-халты таһаарыллыбыт эбит буоллаҕына, ону модьуйан көннөттөрөр кыахтаах буолуоҕа. Ону ол АИ страхованияҕа госуслуги нөҥүө киирэн эһиги онно баттааҥҥыт массыынаҕа страховкаҕа туһунан көрүөххүтүн сөп. Ол, ол массыына эрэ страховката буолбатах, дьиэнигин страховкалаппыт буоллаххытына барыта онно биир кэлим систиэмэҕэ оннук баар буолар. Салгыы бу алтынньы бастакы күнүттэн байыаннай пенсионердарбыт пенсиялар үрдүөҕэ 5 сылай биир десятай бырыһыаҥҥа салгыы федеральнай тэрилтэ үлэһиттэригэр федераллар диибит биһиги эмиэ Улууспалаахтарга үрдүк уонна орто анал үөрэх федеральнай тэрилтэлэрин иитээччилэригэр, үөрэтээччилэригэр эмиэ хамнастара сылын аайы индексацияланар эмиэ 5,1% индексацияланыаҕа. Салгыы тулаайах көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго эмиэ бу госуслуги нөҥүө хайыбылыанньа электронно биэрэргэ эмиэ кыах бэриллэр. Ол курдук кинилэр Бу выплаталарынан ханна эбит дьиэ ылар буоллахтарына айыбылыанньаны эбэтэр бу ипотекалаах буоллахтарына ипотека сорох чааһын кыччатарга, аччатарга эбэтэр сабарга ыыталларыгар заявлениены электронно буолуоҕа. Онтон ити тулаайах көрүтү истиитэ суох хаалбыт оҕолор бу учуокка тураннар дьиэннэн хааччыллаллар. Ол учуокка тураллар эмиэ барыта кэмниэ кэнэҕэс химбиир электронно буолуоҕа. Онон итиннэ ити боппуруостарга холобура сүрдээх оспордор сууттаһыылар тахсааллар. Урукку да өттүгэр, билиҥҥи да өттүгэр ол иһин итиннэ билигин ити госуслуги порталынан холбонноххо итинник дьайыылар оҥоһуллар буолбуттар эмиэ кэрэхсэбиллээх буоллаҕа дии. Салгыы дьэ тимир көлөлөөхтөргө алтынньы бастайы күнүттэн утилизационный сбор диэн дьэ ол аата бу атын тас дойдулартан киирэр онно оҥоһуллубут иномаркаларбытыгар дьэ утилизационный сборбут үрдүүр. Ол гынан баран чааһынай киһи бэйэтэ бэйэтин туһатыгар бэйэтин интириэһигэр бу тимир көлөнү ылар буоллаҕына үс үс лиитирэ объемуга бу двигательный объемугар дылы. бу атыылаһан киллэрэр буоллаҕына кинилэргэ льготная ставка диэн буолар, кинилэргэ улахан уларыйыы тахсыбат. Онтон кини ол бээтигэр массыына киллэрэн баран биир сыл атыылыа уохтаах. Ол аата биир сыл кини бээтин туһатыгар илдьэ сылдьыахтаах. Биир сыл иннигэр атыылаатаҕына дьэ утилизационнай сборун таҥнары ааҕан хачыгыратаннар дьэ эмиэ утилизационнай сборун улахан ыстаапкатынан төлүүр буолаллар. Ол иһин итиннэ дьэ сүрдээх болҕомтолоох уонна сэрэхтээх буоларгыт ирдэнэр. Салгыы бу пиратскай сайттар диэннэр бааллар. Ол кинилэр сиэркилэлэрэ диэн эмиэ өйдөбүл баар. Ол аата ханнык эбит сайты блоктаатаххына кинилэр оһассыҥҥытыгар атын аадырыстаах, то майгыннаһар аадырыстаах эти пиратскай ол бараа сайттар күөдьүйэн таххааччылар, олор эмиэ уодьуганныырга эмиэ сүрдээх улахан үлэни ити мин, мин цифры ыытар. Салгыы кредит ылааччыларга Россия киин баана эмиэ бу хас биирдии киһи кредикка иэһин көрөн бу кини коэффициент коэффициент диэн закредитованности диэн бар ол кини төһө элбэх кредиттээҕиттэн эбээстээн дьэ бу микрофинансовай тэрилтэлэртэн уонна араас бааннартан алыс элбэх кредити ылара билигин көҥүллэммэт, барытын билигин Россия киин баана кыраҕатык кэтиир. Салгыы алтынньы бастакы күнүттэн ото ити күһүҥҥү призыв туһунан эппитим, онтон электроннай повесткалар диэннэр баар буоллулар. Ол үс Россия үс эрэгийиэнигэр пилотный бырайыак быһыытынан баар буолар. Онтон тохсунньу бастакы күнүттэн 2025 сылтан саҕалаан электроннай повесткаларбыт Россия бары регионнарыгар үлэлээн саҕалыахтара. Онтон ити пилотнай проекттарбытыгар эмиэ итинник кыралаан киирэ тураллар. Кылгастык итинник. Дьэ, кырдьык даҕаны бу алтынньы ыйга олус диэн элбэх саҥа уураах, сокуон бөҕөтө тахсыбытын иһитиннэрдибит, иһиттибит. Онтон дьэ ити ипотека уонна кредит чааһыгар киирдэххэ, ааспыт сырыыга биһиги бу ипотека ылыытыгар бу өскөтүн тутааччы застройщик бу эппит болдьоҕор бириэмэтигэр квартиратын дьиэтин уотун толору киллэрбэтэх буоллаҕына манна хайдах гынабытый хайдах сууттаһабытый диэн ыйытыыга олус элбэх эппиэти ылбыттара көрөөччүлэр онтон дьэ ити чааһыгар эмиэ саҥа уларыйыы бу алтынньы ыйыгар хас күн аайы уларыйыы киирэр дииллэр дии итиннэ хайдах диэн Вот эти ипотеканнан уонна то өлүүгэ өлүүлээн киириигэ бу дьиэ туттарга өлүүлээн киириигэ тоһукуоннарбыт ити балаҕан ыйыгар киирбиттэрэ онтон алтынньыга улахан итиннэ ити чааһыгар уларыйыы суох онтон ити Росреестр кыра бирикээстэригэр уларыйыы баар уонна билигин ити налоговайдарбыт Росреестртан бэйэ-бэйэлэрин кытта ыккардыгар хардарыта сыһыаннарыгар билигин дьэ аны барытын көрөр буолаллар налоговайдарбыт кимиэхэ биэрбиккин, тугунан ханнык дуогабарынан биэрбиккиниин барытын дьэ кыраҕатык кэтии олорор буолаллар. Бу эмиэ алтынньы бастакы күнүттэн уонна ото улахан уларыйыы итиннэ суох регистрация эрэ боппуруоһугар. Тихон, улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн бэйэҥ иһитинэриигин тиэрдибиккэр, онуттан бу рубрика хас биирдии киһиэхэ үгүс ыйытыыларыгар хоруй ылалларыгар көмө буолара буолуо диэн биһиги ис сүрэхтэн эрэнэбит. Махтал буолуохтун өссө даҕаны күүтэбит устуудьуйаҕа. Махтанабыт, Тихон. Күндү көрөөччүлэрбит, өскөтүн эһиги туох эмит ыйытыылаах буоллаххытына, биһиэхэ бу аан ситиммитигэр суруйаҥҥыт ыытаарын, оччотугар оттон биһиги кэлэр биэриибитигэр ол ону бу юриспытыгар биэрэр туһугар кыһалламмыт, эһиги тускутугар үлэлиэхпит уонна ол хоруйга эппиэт көрдүөхпүт. Биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн бу дьэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук өҥ буордаах өҥөлдьө диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Ньурба улууһуттан дьэ Күөх Ньурбаттан ыалдьыппыт кэлэн олус үчүгэйдик бэйэтин улууһун үлэтин-хамнаһын туһунан сэһэргиэҕэ. Биһини кытта бииргэ буоларын харыс сиргэ халбарыйыман. Өссө түгүлү үүммүт үтүө кэлбит кэрэ күнүнэн баракытыгар эҕэрдэ буолуохтун ытыктыыр таптыыр көрөөччүлэрбит киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Сарсыардааҥы саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыыта эһиэхэ ананар. Бука бары үчүгэй туруктаах буолуҥ, үлэҕит үөрэххит ситиһиилээх буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Саха Республикатын тулаайах хаалбыт оҕону иитэр ассоциация күн бүгүн ийэтэ-аҕата дьиэ кэргэнэ суох хаалбыт оҕолорго көмөлөһөн, өйөөн, сылаас тапталы иҥэрэр тэрилтэ буолар. Балаҕан ыйын сүрбэ ахсыс күнэ ассоциация иһинэн иитэр дьиэ кэргэн күнүнэн биллэрилиннэ. Сиһилии биһиги бириилээхпит Дая Барашкова сырдатар. Саха сиригэр эрэ буолбакка, Арассыыйаҕа бастакынан оҕону иитэр дьиэ кэргэн статуһун ылбыт ыалынан Нам улууһун олохтоохторо Клара Никентьевна, Николай Николаевич Матвеевтар буолаллар. Кинилэр үгүс ыалга үтүө холобур буолан, күн бүгүн тулаайах хаалбыт оҕолорго сылаас тапталларын иҥэрэр ыал ахсаана элбээн иһэр. Бу бэлиэ күн кинилэргэ итиэннэ выпускниктарга туһуланна. Пока бу ассоциациябыт эрэ иһинэн күн, онтон дьиҥэтин министерствобыт, Министерство труда и социального развития бу күнү Ил Дарханынан бигэргэтэн официальный күн буолуохтаах. Онно бүгүҥҥү тэрээһини ол бастакы приемная семья буолбут Намтан кэлэ сылдьар Матвеевтарга аныыбыт уонна биһи үлэбит түмүктэрэ туох выпускниктар буоллаҕа дии. Ол иһин выпускниктарбытын ыҥырдыбыт. Биһи выпускниктарбыт элбэх ситиһиилээх ыал буолан биһини үөрдэллэр-көтүтэллэр. Клара Иннокентьевна, Николай Николаевич Матвеевтар амарах сүрэхтэринэн Саха сирин араас муннугуттан үгүс оҕоҕо сылаас тапталларын иҥэрбит улахан дьиэ кэргэн. Көрбүт, улаатыннарбыт оҕолоро номнуо ийэ-аҕа аатын сүгэн олох араас эйгэтигэр ситиһиилээх дьон. Российскай детскай фонда көҕүлээһининэн Россияҕа маннык семейные детские дома диэннэр үөскээн киирэн барбыттара. Тулаайах оҕо дьиэ кэргэн суох буолуохтаах дьиэ кэргэҥҥэ оҕо барыта дьиэ кэргэҥҥэ иитиллиэхтээх диэн. Альберт Анатольевич Лиханов диэн Российскай детский фонда председателя итинник ыҥырыы таһаарбыта. Ону биһи буоллаҕына кэргэммин кытта отон бииргэ олорбуппут уон онус сылыгар биирдэ оҕоломмуппут. Уонна оҕо тоһууга этибит ол иннинэ. Ол иһин буола биһи оттон тулаайах оҕолору эҥин көрө көрөбүт наһаа этибит уонна киһи оҕо оҕо баҕарар киһиэхэ оҕо оҕо кэлбэт баҕарбат дьонор инник оҕолору хордуу сылдьаллар диэн наһаа кыһыйар этибит. Уонна инник ыҥырыы тахсыбытыгар биһи сүбэлэһэн бараммыт биһи давай тулаайах оҕолорго ийэҕэ булуохха диэммит быһаарыыны ылыммыппыт. Биһи буоллаҕына ол семейный детский дом диэн тугунан тэрээһининэн отуттан отучча оҕону оттон ону таһынан өссө официальная суох оҕолору элбэх оҕону ииппиппит. Ол иһин барыта түөрт оҕо биһи дьиэбит иһинэн ааспыта. Нам улууһугар тулаайах хаалбыт оҕолору иитэр дьиэ кэргэн ахсаана киэҥ. Олортон биирдэстэрэ Тарабукиннар дьиэ кэргэн буолар. Оттон 97 сыллаахтан иитэ ылбыппыт. Мин бииргэ төрөөбүт балтыларым, бырааттарым тулаайах хаалбыттара. Ол иһин онтон саҕалаан түөрт оҕону иитэ ылбыппыт. Онто улаатан бары ыал буолан, сулууспалаан, үөрэх бүтэрэн тарҕаспыттарын кэннэ онтон эмиэ санаммыппыт 2002 сыллаахха. Онно бастаан биэс оҕону ылбыппыт, онтон икки оҕону ылбыппыт, онтукпут оттон билигин 2003 сыллаахха семейный детский дом диэн статус ылбыппыт. Ол саҕана семейный детский дом диэн этэ, куоракка биһи икки семейный детский дом этибит ол сылларга. Онтон 2009 сыллаахха семейный детский дом диэни уларытаннар приемная семья диэн булбуппут бары. Билин онтон ыла бары приемная семья булбуппут. Биһи барыта 24 оҕону иитэн улаатыннаран билин алта оҕолоохпут оскуола үөрэнэ детсадка сылдьар. Маайа этэбин Билин тыа сиригэр ордук оҕо иитиитэ наада буолла быһылаах диибин. Тоҕо диэтэххинэ, тыа оскуолалара уже аччааннар, оҕолор аччаатылар, детсад аччаата. Ол иһин тыаҕа да бааллар оҕоҕо табыллыбатах дьоннор холобура дии. Уонна оннук тыа сиригэр ылаллара быдан оҕону кыра эрдэҕиттэн ыллахха туох да сложно оһуох. Һин бир бэйэҥ хады иитиигиттэн, бэйэҥ такайыыгыттан барар. Бу күн ийэ-аҕа тапталын билбит, сылаас уйалартан кынат анньынан үтүө дьон буола улааппыт выпускниктар эмиэ муһуннулар. Хас биирдиилэрэ олус элэккэй, үөрүнньэҥ, аһыныгас дууһалаах үтүө ыччат. Мин биһи хас буолан 10 15 буолан улааппыппыт аһа хэттэ уол онно аҕыс кыыс буолан аһа бииргэ улааппыппыт үөрэ-көтө наһаа үчүгэй оҕо саас ааспыта. Билигин мин үһүс үрдүк үрэҕим билигин министерство үлэлии сылдьабын. Аны бу бүтэрдэхпинэ кандидат наук буолуохтаахпын. Ону буллахпына то дальше наука өттүнэн үлэлиэм этибин. Баар буоллун бу олоххо амарах сүрэх, бэйэ-бэйэҕэ истиҥ, сылаас сыһыан. Хас биирдии айыллан кэлэр кырачаан киһи билиэхтин дьиэ кэргэн сылаас тапталын, күүстээх өйөбүлүн. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха сирэ барахсан талааннаах дьоннорунан, чулуу өбүгэлэринэн уонна кэскиллээх ыччаттарынан баай. Онон биһиги талааннаах дьоммут-сэргэбит, айар дьоҕурдаах дьоммут, үтүөкэн дьоммут улуустарга олорор буоллахтара. Биһиги төһө кыалларынан саҥа күнү биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытыгар эһиэхэ анаан улуус олоҕун-дьаһаҕын сырдатарга дьулуһабыт. Ол курдук, бу түгэҥҥэ өҥ буордаах өҥөлдьө диэн тиэмэннэн кэпсэтиини төрүттүүбүт. Ол курдук, биһиэхэ Ньурба курдук ыраах сиртэн ыалдьыт айаннаан кэллэ. Өҥөлдьөтөөҕү Алексеев аатынан Сэргэ норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ, Марха нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтин дьокутаата Александра Владимировна Григорьева. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, кырдьык даҕаны эйиэхэ бүгүн ураты сарсыарда буолбут сарсыардан күнүн саҥа күн биэриттэн саҕаланна дии. Дьэ, бастатан туран Өҥөлдьө нэһилиэгин, сэлиэнньэтин, сирин-уотун, ытык сирин туһунан билиһиннэриэххэ. Онтон бу Ньурба оройуонун Өҥөлдьө нэһилиэгэр бэйэм үлэлии тахсыбыппыт. Бу кэргэммин кытары тыа сирин ордороммут, үлэлии тахсыбыппыт быйыл номнуо бэһис сылыгар барда. Өҥөлдьөбүт туһунан оттон кэпсиир буоллахпытына, Ньурба куораттан тэйиччи 50 километр тэйиччи сытар, Марха өрүс иилии эргиэн ааһар сиригэр сытар. Ньурба оройуонун кыра нэһилиэктэрин ахсааннарыгар киирсэр. Оннуттан Өҥөлдьөбүт барахсан ураты айылҕалаах, бэйэтэ эмиэ дириҥ историялаах дойду буолар. Күн бүгүнүгэр диэри сыспай сиэллээҕи, хороҕор муостааҕы тутан олорор, ньырбааччы тутан олорор нэһилиэктиэххэ сөп. Оннуттан быйыл Ньурба оройуонун Марха улууһун төрүттэммитэ 200 сылын киэҥник бэлиэтээтибит. Араас таһымнаах тэрээһиннэр ыытылыннылар сыл устата. Манан сиэттэрэн эттэхпитинэ, биһи нэһилиэкпит Марха нэһилиэгэ диэн ааттанан эмиэ дириҥ историялаах буолар, эмиэ үтүө-мааны дьоннордоох. Ол курдук биһиги нэһилиэкпититтэн куорсунан ньыммыт дьоннор уһулуччулаах дьоннорбутунан эмиэ киэн туттабыт. Ол курдук социалистическай үлэ геройа, соҕотох бу Ньурбаҕа баар соҕотох социалистическай үлэ геройа Дьокуускай куорат тутуутугар сүҥкэн кылаатын киллэрсибит Михаил Федорович Алексеев буолар. Уоннаттан сэрии кыттыылаахтара бырааттыы Павловтар Дмитрий Иванович Павлов аатын Өҥөлдьөрт оскуолата сүгэр. Буойун поэт Алексей Афанасьевич Софронов, уоннаттан Саха АССР ойуур харысхабылын бастакы министрэ Иван Егорович Андреев буолар. Оннуттан биһиги нэһилиэктэн араас эйгэ учуонайдара, наука доктордара бааллар. Ол курдук оттон быйыл бу кэлэр 2025 сылга өҥөлдөбүт 165 сыллаах юбилейин бэлиэтээрибит бэлэмнэнэн саҕалаатыбыт диэххэ сөп. Бу тэрээһиннэрбитин иилээн саҕалаан ыытар киһибит Марха нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтин аҕа баһылыга Андрей Николаевич Павлов буолар. Кини оттон сатабыллаах салалтатынан бу тэрээһиннэрбитин өрөкүүрүүлээхтик ыытарга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Дьэ наһаа үчүгэй. Ото дьэ бу нэһилиэккит историятын өҥөйөн көрдөххө олохтоох нэһилиэнньэ былыргыттан маҕан кирпииччэ үктээһининэн дьарыгырар эбитти. Ону туоһулаан бу нэһилиэкки гербатыгар даҕаны ол ойуулана сылдьар эбит. Ити туһунан сырдатыахха эрэ сиһилии. Буттан историятыгар киирдэххэ диэн оттон гербабытыгар ойуулана сылдьар буоллаҕа дии. Итинтэн таһынан өссө биһи нэһилиэкпит чугаһыгар сэдэх көстүүлээх үрүҥ туой баара биллэр. Ол үрүҥ туойу туттарга, бэйэ туойун туһанарга буоллаҕа дии. Анаан диэн туох диэххэ сөбүй? Проект. Проект аха үлэлэтэ сылдьыбыт бу хаһыстаһылыгар барда. Өҥ той диэн проект. Бу нэһилиэкпит аатын уонна бу туох диэн буоларый киэн туттар туойун киэнник республикаҕа да буоллун билиһиннэрээрибит бу проегы үлэлэтэн саҕалаабыппыт. Ол курдук оттон бастатан эттэххэ бу Ньурба оройуонун аҕа баһылыга Алексей, Алексей Михайлович Иннокентьев уонна департамеммыт культуратын салайааччыта Розалия Михайловна Тихонова көҕүлээһиннэринэн 2022 сылтан бу 2027 сылга диэри учреждение культуры, драйверы развития креативной экономики района диэн концепция ылыллыбыта. Ол концепциянан оттон үлэлии сылдьабыт. Бу концепция Ньурба оройуонун культуратын сайыннарыытыгар тоҕус сөптөөх суолу ыйар оттон тоҕус хайысханан үлэлиибит. Биир сүрүн хайысхата ол Ньурба оройуонун брендин сайыннарыы буолар. Ол онно сигэнэн ити биһиги бу проекпытын дьэ киэнник тарҕатыахха, бу биллэриэххэ, бу Ньурба оройуонугар Өҥөлдьө нэһилиэгэр бу өҥ той диэн биир эмиэ республикабытыгар баар эмиэ баай буолар буоллаҕа дии. Ол онтукабытын бу маннык проект оҥорон оттон үлэлэтэ сылдьабыт. Дьэрэ, ити проеккытын сиһилии кэпсиэххэ. Тугу-тугу ханнык туохтары оҥороҕутуй? Холобура, ити туойунан араас иһити, хомуоһу, киэргэли да буоллун оҥороллорун билэбит дии. Онтон эһиги бу ханнык хайысханан үлэлиигитий? Атын биһиги аҕалаабыппыт соторутааҕыта буоллаҕа дии. Ол курдук оттон бастаан 2022 сыллаахха бу Ньурба оройуонугар олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр грант проега грант конкурса буолбута. Ол онно анаан Өҥөлдьө эдэр ыччата туой булуутугар экспедицияны кыайбыттара уонна оскуолабытыгар гончарный мастерскойга оборудование ылары ситиспиттэрэ бу Өҥөлдьө орто оскуолата. Ол онон уопсай бары түмсэммит салгыы бу маны сайыннарыахпытын наада диэн ылыстахпыт дии ол оннук. Оннуттан инникитин даҕаны сайыннараарыбыт бу араас граннарга эмиэ үлэлэһэбит. Биир сүрүн туохпут диэн баҕа диэн салгыы бу Ньурба туойдьуттарын түмэр фестиваль тэрийэн ыытыахпытын баҕарабыт. Оннуттан сүрүн хайысхабыт диэн биһиэнэ бэйэбит туойбутун оҥорон переработкалаан бу боростуойдук эттэххэ глина маастатын оҥорон таһаарарга билигин наһаа ыарахан атын сиртэн аҕалалларыгар да буоллун ону бэйэ туойбутунан дьарыгыран атын нэһилиэктэргэ эмиэ тарҕатар курдук диэн. Промышленность курдук оҥорор. Оннук курдук оҥороро аһаа. Оннотон оборудованиелаарыбыт эмиэ бу граҥҥа ыыппыппыт, дьон долгуйа күүтэ сылдьабыт. Онтон туой саппааһа тиийэр курдуктаан көрдөххүнэ. Онтон экспедиция түмүгүнэн хин баар курдугуттан пока биһибилэрбитинэн улайлаахтык дьиринник үөрэтиллибэтэх буоллаҕа дии. Онтон кэнники араас учуонайдары таһаараммыт эмиэ үөрэттэриэхпитин баҕарабыт. Бу дьэ дьиннээхтии ураты эбит дуу, туох уратылааҕый бу биһиги туойбут диэн үөрэттэриэхтээхпит. Оттон салгыы сайдан иһиэ диэммит эрэнэбит. Кырдьык бу туойгутунан Өҥөлдьө аата-суола Саха сиринэн бүттүүн аатырара буолуо дии саныыбыт. Онон бу Александра Владимировна эн бэйэн бу эдэр дьиэ кэргэн буоларгын биллибит кэргэҥҥин кытта бу хаҥардыы дьэ Өҥөлдьөҕө тиийэн биэс эрэ сыл буолла дии олохсуйан олорбуккут. Бу ол курдук эһиги тыа сиригэр тиийэн олохсуйан маннык бүтүн Сахабыт сирин аатырдан үлэлээн, хамсаан диэммит ыҥырабыт. Үлэҕитигэр өссө даҕаны ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥитигэр уостубат тапталы баҕарабыт. Махтал. Уонна бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккар улахан махтал буолуохтун. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Кэлэр биэриигэ эмиэ хайаатар даҕаны көрсүөхпүт уонна күн устата Саха национальнай көрдөрөр иитинэр компаниятын кытта бииргэ буолун. Этэҥҥэ буолун күндү көрөөччүлэр. Көрсүөххэ диэри.